Чэбдик салгыннаах сааскы ылааҥы үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саха телевидениетыгар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт, үүммүт үтүө сарсыарданан. Бүгүн кулун тутар 16 күнэ, бүгүн Арассыйа ис дьыалатын систиэмэтигэр экономикаҕа куттал суох буолуутун хааччыйар салаа тэриллибит күнэ, онон бу уустук эйгэҕэ күннэтэ түбүгүрэр, үлэлиир үлэһиттэргэ эһиэхэ итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Ону тэҥэ бүгүн кулун тутар 16 күнүгэр саха литературатын төрүттээччилэриттэн биирдэстэрэ, дэгиттэр талааннаах суруйааччыбыт Өксөкүлээх Өлөксөй Алексей Алексеевич Кулаковскай күн сирин көрбүт күнэ буолар. Онон бу күннэн сиэттэрэн үгүс тэрээһиннэр ыытыллар. Өксөкүлээх сардаҥата диэн бу сылын ахсын ыытыллар үтүө ааксыйа туһунан бүгүн биһиги эфирбитигэр хайаан даҕаны кэпсэтэн сырдатына ааһыахпыт. Биһиги аҕас эпиргэ үлэлиибит, онон илдьиттэргитин сонуҥҥутун үллэстээриҥ, сарсыарда таһырдьа түннүк нөҥүө халлааммыт туруга хайдаҕый, билигин күн-дьыл туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн, бүгүн кулун тутар 16 күнүгэр сарсыарда 6 чаастааҥы туругунан киин улуустарга сүрбэ 2 градус тымныы күнүһүн 10, илин эҥэр улуустаргар сүрбэ 5 күнүһүн 9, соҕуруу улуустарга 16 10, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 19 10, Өлүөн алын тардыытынан сарсыарда сүрбэ 3 күнүһүн 11 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 12 5 градус тымныы, Халыма-Индигир улуустарыгар сүрбэ 5 12, Дьааҥыга сүрбэ 9, күнүһүн 9 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 14 градус тымныы, күнүһүн 10. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 19 градус тымныы, салгын баттааһына 754 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1-4 метрға тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 7-9 градуска тиийэ тымныйыаҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит бу сарсыарда биһиэхэ иһитиннэрэллэр. Өссө төгүл үтүө сайаҕас сарсыарданан сарсыардаттан сүргэҕит көтөҕүлүннүн уонна саха телевидениетын кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Суруккутун, эҕэрдэ тылларгытын уонна улуускутугар нэһилиэкитигэр туох ханнык тэрээһиннэр ыыппыт буолбуттарын эһиги хаартыскалааҥҥыт уонна үтүө сарсыардаҕыт күҥҥүтүн хайдах көрсөргүтүн эһиги ыытыаххытын, үллэстиэххитин сөп билигин сарсыардааҥы сонуннар. Саҥа күн ыытааччыларыгар махтанабын, оттон салгыы сахалыы тылынан тахсар соннору көрөргүтүгэр ыҥырабын үтүө сарданнан. Ыам ыйынааҕы ыйаахха киирбэтэх бюджет үлэһиттэрин хамнаһа үрдүөҕэ. Бу маны толорорго республика хааһынатыттан миллиард солкуобайы тыырдылар. Ол аата ыйаахха хабыллыбатах 24 тыһыынча үлэһиккэ Ил Дархан дьаһалынан хамнас төлөбүрэ улаатыаҕа. Бу иннинэ олунньуга 54 тыһыынча бюджет үлэһиттэрин хамнаһын үрдэппиттэрэ. Аны саҥа дьаһалынан ветеринардар, баһаарынай сулууспа, авиалесохрана, социальнай харысхал үлэһиттэрэ, экономистар, бухгалтердар, инженердэр уонна даатыттар хамнастара муус устар бастакы күнтэн үрдүөҕэ. Республика баһылыгын граныгар сайаапканы ылыы саҕаланыа. Кулун тутар 25 күнтэн муус устар 16 күнүгэр диэри гражданскай обществоны сайыннарыыга бу сылга туһуламмыт республика баһылыгын гранын ылыы ыытыллыаҕа. Бу туһунан ыччат дьыалатыгар министр солбуйааччы иһитиннэрдэ. Грант үбүлээһиннэри барытын учуоттаан уопсай суумата 110 мөлүйүөнтэн тахсас буолуоҕа. Куонкурус 16 хайысханан бырайыактары олоххо киллэриигэ барыаҕа. Маннык хабааннаах бырайыакка социальнай хайысхалаах коммерческай суох тэрилтэлэр киириэхтэрин сөп. Быйыл граммыт суммата улаатта. Сыллата биһиги буллаҕына фонд президентских грантов конкурска кыттаммыт бэйэбит бу региональный конкурспутугар эбии хаччы киллэрэбит. Онон былаана бүгүн фонд президентских грантов 4,6 мөлүйүөнү биэрдэ, холобура республикаҕа. Онно бэйэбит онтон 69 мөлүйүөммүт. Саҥа направлениелар туһунан этэр буоллаххына, биһиттэн, конечно, СВО-ну поддержкалыыр направлениены эптибит, туох баар туохтарга виды грантов по направлениям барыта ити СВО тематынан эмиэ билиннэ, оннуттан патриотикаҕа элбэх харчы уурулунна, ону добровольчествоҕа. Аллараа Бэстээх Чурапчы икки ардыгар автобус сырыыта олохтонуоҕа муус устар сүүрбэһэттэн күнтэн саҕалаан республика күнүн көрсө бу хайысханнан сырыыны тэлиэхтэрэ. 176 километр усталаах суолга 2 чаас курдук айанныахтара. Билиҥҥи туругунан саҥа маршруту үлэҕэ киллэриигэ. Туһааннаах инфраструктураны билиэт сыанатын олохтооһуҥҥа уонна уопсай бэлэмнэнии үлэтэ бара турар диэн Чурапчы улууһун баһылыга Степан Саргыдаев иһитиннэрдэ. Россия олохтоохторо быйыл сайын ханна сынньана барыахтарай, саҥа ханнык маршруттары туристическай оператордар сүбэлииллэрий? Бу курдук ыйытыылары Интурмаркет 223 диэн норуоттар икки ардыларынааҕы быыстапкаҕа туоһуластылар. Москваҕа буолбут Эспокин павильонугар 70 регионтан 700 компания тиийэн кыттыыны ылла. Ордук үрдүк туризмҥа сүрүн болҕомтону гастрономическай турдар уонна национальнай колориттаах экотроптар ылалларын бэлиэтээтилэр. Холобура, Саха сиригэр былырыын 237 тыһыынча киһи тиийэн сынньаммыт, ол аата күҥҥэ 600 киһи кэлэн барбыта биллэр. Утуһунан туризмы сайыннарыы ааҕыныстыбата иһитиннэрдэ. Аны икки сылынан ити сыыппара өссө икки төгүл хаҥыаҕа диэн эрэллээхтэр. Ол курдук, Саха сиригэр туризм өттүгэр аҥардас ураты аһын-үөлүн, үгэһин эрэ көрө буолбакка, атын өрүттэри эмиэ билсэ кэлэллэрин тоһоҕолоотулар. Холобура, ааспыт сылга республикаҕа промышленнай туризм олохтоммута, ол түмүгэр сүүһүнэн турист хайдах алмааһы, таас чоҕу хостуулларын көрбүттэрэ. Аны мантан ыла киинэ туурун оҥорор былааннаахтар. Биһиги Саха сирэ бу туристическай картаҕа аан дойду да гиэнигэр, Россия да гиэнигэр уже быдан интэриэһинэй уонна бэлэм буолан эрэрбитин көрдөрөр. Биһиги туроператордарбыт, гостиницаларбыт, турбазаларбыт бары ньымаларын кэҥэтэн, араас программалары, араас бииргэ хомуллан, түмүллэн үлэлээһиммит түмүктэрэ буолар ити как раз таки туризм элбэтэригэр уонна сыана түһүүтүгэр үлэлиир. Бары бииргэ үлэлээтэхпитинэ таһым быдан үрдүк буолар, хаччы хамнас өттүнэн быдан элбэх барыстаах буолан таххар уонна була били элбэх расходтары туохтары көҕөртөн биэрэбит уонна программабыт быдан интэриэһинэй буолар эбит. Күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр бэлиэтииллэринэн бу нэдиэлэ бүтэһигэр Саха сирин арҕаа баһыгар халлаан күүскэ сылыйыаҕа. Дьиҥэ кулун тутар ый, кыһыҥҥы уонна сааскы ыйдар быһа охсуулара буоларынан халлаан эмискэ уларыйыан сөптөөх. Бүтэһик улахан тымныылары бэҕэһээ Депутатскайга бигэргэппиттэрэ түүнүн 39 градуска тиийэ тымныйа сырытта. Бүгүҥҥү күн туругунан Хабаровскай эҥэриттэн халыҥ сис былыт тахсан, киин илин эҥэр улуустарыгар хойуу хаар түһэрэ күүтүллэр. Ону тэҥэ сөкүндэҕэ 9-тан 14 метрэҕэ тиийэ түргэннээх тыалланыа. Түүнүн 15-20, күнүһүн 5-7 градус тымныйара сабаҕаланар. Сарсыардааҥы сонуммут итинник күн устата сахалыы тылынан тахсар сонуннар көрүгүтүн умнуман көрсөххө диэри. Сырдык үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, онтон бүгүн кулун тутар 16 күнүгэр уһуктаат даҕаны биһиги күммүтүн былаанныырбытыгар, торумнуурбутугар гороскоп көмө сүбэ-ама буолар. Хой, үүммүт саҥа күнү үлэ үөһүгэр түспэккэ, тус бэйэҕэр анаа. Туһалаахтык атаарар курдук дьаһан. Уруккуттан саныыр санааҕын, баҕаҕын толорорго кыһалын. Атыы-эргиэн өттүгэр үчүгэй күн. Оҕус. Ыраах айаҥҥа турунарга, айылҕаҕа тахсан сынньанарга сөптөөх күн. Соһуччу доҕоргун кытта көрсүөххүн сөп. Бэриллибит соруктары тутатына оҥорон ис, сарсыҥҥыга хаалларыма. Игирэлэр. Күнүҥ саҕаланыыта араас санаалар киириэхтэрэ. Ол эрээри онно болҕомтоҕун уурума. Бииргэ үлэлиир дьоҥҥун, доҕотторгун уонна дьиэ кэргэҥҥин өйдүү сатаа. Араак. Чугас дьоҥҥун кытта мөккүһүү тахсыан сөп. Дьон сүбэтин истэ уонна ылына сатаа. Киэһэҕин бэйэҕэр туһалаахтык, сынньалаҥнык атаарарга дьулус. Хахай. Саҥа билсиһиилэргэ табыгастаах күн. Саныыр санааҕын искэр хаайбакка, тулалыыр дьоҥҥун кытта үллэстэн ис. Бириэмэҥ түргэнник ааһыаҕа, түгэни мүччү тутума. Кыыс. Соһуччу мэһэйдэртэн сылтаан күнүҥ былаана уларыйан сөп. Буолар түгэннэри ыксаабакка уонна долгуйбакка ылынан ис. Бүгүн үлэҕэ-хамнаска табыгастаах күн. Ыйааһын. Олоххо саҥаны киллэрэргэ, тугу эрэ уларытарга сөптөөх күн үүммүт. Бэйэҥ тускунан умнубакка, доруобуйаҕын көрүнэ сырыт. Бириэмэҕин доҕотторгун кытта атаар. Скорпион. Бу күн харчы боппуруостарын быһаарыма. Киэһэтин дьиэ кэргэҥҥин кытта бииргэ буол. Ылыммыт үлэҕин ыһыктан кэбиһимэ, тиһэҕэр тириэрдэргэ кыһалын. Охчут. Суолга сэрэхтээх буол. Бүгүн ыксаабакка, аргыый сылдьан сыалгын ситис. Мунньуллубут сылааҕын сибиэһэй салгыҥҥа хааман таһаарар ордук. Чубуку. Дьон тылыттан иҥнибэккэ, санааҕар туппакка, күҥҥүн холкутук атаара сатаа. Үлэ өттүгэр саҥа уларыйыылары киллэрэргэ үчүгэй күн. Киэһэлик ыалдьыттары күүт. Күрүлгэн. Тулалыыр дьон эйиэхэ тугу сүбэлииллэрин өйдөөн иһит. Эппит тыллара инникитин ыйан-кэрдэн көмөлөһөн биэриэхтэрэ. Сүтэрбит малын көстөн кэлиэн сөп. Балыктар. Үлэҕэр үөрэххэр көрсөр кыра ыарахаттарга болҕомтоҕун уурума. Күннээҕи туруоруммут сыалгын толоро сатаа. Саҥа билсиһиилэр, соһуччу көрсүһүүлэр буолуохтара. Өссө төгүл үтүө һэргэх хасырданан күндү көрөөччүлэрбит, үгэскэ кубулуйбут биһиги тэттик сонуннарбытын эһиэхэ үллэстэбит. Ол курдук Сахабыт сиригэр үгүс тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Олортон биирдэстэрэ бу уһук хоту сирдэринэн саха экспедицията айаҥҥа туруммутун туһунан үллэстэбит. Саха Arctic Expedition 2023 диэн экспедицияҕа Арктика улуустарын устун айанныаҕа. Экспедиция бу бастакы экстремальнай автоэкспедиция сүрүн сыала диэн Саха сирин тымныы оройунан биллэр уһук хоту Өймөкөөн, Үөһээ Дьааҥы ытык сирдэринэн сылдьан туризм хайысхатын сайыннарарга кэтээн көрүү буолуоҕа. Айанньыттар иллэрээ күн Газ Соболь уонна Toyota Cruiser массыыналарынан Томпо улууһун хаандыгатыгар таарыйбыттара олонтон бу хаартыскалары көрдөрөбүт. Онтон билигин салгыы Чокурдаахха тиийэбит. Ол курдук Чокурдаахха Индигирка Кубога спартакиада ыытылынна. Ол курдук Чокурдаахха 16 төгүлүн Индигирка Кубога спартакиада ыытылынна. Манна Аллайыаха, Абый уонна Муома улуустарыттан спортсменнар кыттыахтара. Спартакиада кулун тутар 16 күнүгэр диэри ыытыллар. Уопсайа алта көрүҥҥэ арахсан спортсменнар күөн күрэс былдьаһыахтара. Теннис, волейбол, булдьанан ытыы, хапсаҕай, мас тардыы, уопсайа тоҕуон сэттэ спортсмен бу манна кытта сылдьаллар. Онно түмүктүүр сонуммут Санкт-Петербурга Емельян Ярославскай аатынан түмэл экспедиция быыстапка көрдөрүөҕэ. Ол курдук кулун тутар 17-иттэн муус устар 16-ыгар диэри Санкт-Петербург куоракка Емельян Ярославскай аатынан түмэл «Якутский стиль наследие и творчество» диэн быыстапканы тэрийиэҕэ. Тэрээһин чэрчитинэн музей үлэһиттэрэ норуот маастардарын туһунан киинэлэри көрдөрүөхтэрэ, саха национальнай таҥаһын туһунан лекция ааҕыахтара, сылгы сиэлинэн өрөөһүҥҥэ маастар-кылаастары ыытыахтара уонна оҕолорго сахалыы остуол оонньууларын оонньотуохтара диэн манан тэттик сонуннарбытын түмүктүүбүт. Онтон өскөтүн эһиги бэйэҕит эмиэ тус сонуннаах, кэпсиирдээх буоллаххытына суруйаарыҥ, биһиэхэ WhatsApp илдьиккэ ыыта олорооруҥ. Сөп, уонна оттон 8 9 14 279 сүрбэкке 62 биһиги WhatsApp нүөмэрбит буолар уонна бүгүн эппиппит курдук саха тылын төрүттээччи Өксөкүлээх Өлөксөй бүгүн күн сирин көрбүт күнэ. Онон дьэ бу үтүө күҥҥэ сандал сааска эһиэхэ ситиһиилээх үтүө күнү эрэ баҕарабыт биһигиннин бииргэ буолуҥ. Сырдык санаанан салайтаран үүммүт үтүө хасыардабытын көрсүөххэ, үүммүт үтүө хасыарданан бүгүҥҥү күн эһиэхэ ураты хатыламмат чаалхай түгэннэри бэлэхтээтин. Онтон хасыардатын билигин саха телевидениетин көрө олорор биһиги эрэллээх көрөөччүлэрбит сандалы остуолларыгар, мааны остуолларыгар аһаан, дьэ олус минньигэстик аһаан биһигини биһигинниин бииргэ буола олоргутугар махтанабыт уонна эһиэхэ анаан нөмүгүтээҕи килиэби оҥорор собуот хубу курдук олус элбэх д битэмииннээх килиэби эһиэхэ бэлэх уунар. Ол курдук, бу килиэп эпидемиологияҕа уонна гигиенаҕа киинин лабораторияга тыгар анал чинчийини ааспытын түмүгэр буһан тахсыбыт килиэпкэ Д битэмиин нуормаҕа эппиэттиир хастааба баара быһаарыллыбыта. Ону таһынан бу килиэпкэ эбии магний, железо уонна фолиевая кислота баар буолан Д битэмиин иҥэмтэлээх буоларыгар туһалыыллар. Д битэмииннээх килиэп атыыга тахсан турар, онон хас биирдии ыал доруобуйаҕытын көрүнэн Нөмүгүтээҕи килиэби оҥорор хобуот бу оҥорор таһаарар килиэбиттэн туһалаах килиэби ылаҥҥыт эһиги бэйэҕит тускутугар бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥит доруобуйаҕытын бөҕөргөтүнүҥ диэн эһиэхэ бастыҥ баҕа санаабытын ыытабыт. Уонна биһиги сандал сааһы көрсө үгэскэ кубулуйбут саха телевидениетыгар куруутун даҕаны сандал саас саха телевидениетыгар диэн үтүө аахсыйаннан биһиги биир идэлээхтэрбит эһиэхэ айаннаан тиийиэхтэрэ. Тиийбит улуустарга бастыҥ туруу үлэһиттэрин, талба талааннаахтарын, мандар уустарын, ситиһиилээх дьонун кытта устаннар биһиги телевидениетыгар эһигини геройканан көрдөрүөхтэрэ уонна оттон нэһилиэнньэни кытары көрсүһүүлэр, ырыа-тойук аргыт. аргыстаах кэнсиэр уонна үрүҥ халааттаах аанньалларбыт тиийэн эһиги туруккутун, доруобуйаҕытын көрүөхтэрэ, кэтиэхтэрэ. Онон кэтии маныы сылдьыҥ хас бу нэдиэлэ ахсын айаннаан тиийиэхтэрэ. Билигин бу кулун тутар сүрбэһи, сүрбэ биирис күннэригэр Кэбээйи улууһугар Мукучуга айаннаан тиийиэхтэрэ. Онон дьэ көрсөрдүү, бэлэмнэнэ сылдьаарыҥ диэн көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Билигин салгыы кулун тутар уон ахсыс күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр Гаврил Колесов аатынан Олоҥхо уонна сынньалаҥ дьиэтигэр Дьиэрэй хомуһум 2023 диэн республикатааҕы хомусчуттарга күрэс ыытылынна. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка. Марк Николаевич Жирков аатынан Дьокуускайдааҕы музыкальнай колледж иһинэн төрүт культура толору ньымаларыгар уһуйуу салаатын 1993 сыллаахха Россия үтүөлээх, Саха Республикатын народнай артыыһа Гаврил Гаврильевич Колесов төрүттээбитэ. Фольклор салаата быйыл төрүттэммитэ 30 сылын туолар. Биһиги бу хаама хүрүн уратыбыт диэн бу фольклорга Биһиги бэлэмнээн таһаарар специалистарбыт музыкальнай үөрэхтээх, музыкальнай билиилээх фольклористар буолаллар. Ол аата нотнай грамотаны билэр фольклористар буолаллар. Ырыаны, тойугу, оһуохайы нотаҕа түһэрэр кыахтаах буолаллар. Сөп. Хаамай үрүн уратыбыт онно сытар. Уонна биһиги биир хүрүн уратыбыт бу оһуохайы туспа предмет быһыытынан үөрэтэбит. Уонна хомуһу нотанан үөрэтэбит. Николай Савельевич Берестов ити төрүттээбит төрүттээбитэ камерный класс хомуса игры по нотам диэн. Аха, уонна ити хаамай хүрүн уратыбыт ити дьиһаныыбын. Музыкальный үөрэхтээх фольклористар. буолан тахсаллар биһиги оҕолорбут уонна 30 сыл тухары фольклор салаатыттан сүүстэн тахса оҕо уһуйуллан тахсыбыта. Олор истэригэр аан дойду виртуоз хомусчута Ульяна Кривошапкина Дьүрүйээнэ, итиэннэ ыытыллаары турар Дьиэрэй хомуһум республиканскай күрэс тэрийээччитэ, аан дойду виртуоз хомусчута Варвара Степанова Арчыына буолар. Варвара Степанова көҕүлээһининэн хомус күрэһэ быйыл үһүс төгүлүн ыытыллыаҕа. Бөлөҕүнэн толорооччуларга үс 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 бөлөххө арахсаллар. Онно төрдүс быйыл быйыл эбии номинация киирэн биэрдэ. Онтугайбыт үөрэнээччи уонна уһуйааччы диэн. Ол аата уһуйааччы бэйэтин биир үчүгэй чаҕылхай үөрэнээччитин кытта тэҥҥэ хомуска оонньууллар. Хомусчуттар сыл ахсын элбии сайда туралларыгар бу конкурс уопсайынан тирэх буолар һэ. Конкурста, кэнсиэрдэр тирэх буолаллар. Ол иһин хас биирдии хомусчут бэйэтэ үүнэн-сайдан таххарыгар элбэх конкурска кыттыахтаах, элбэхтэ дьону истиэхтээх. Ол ыалтан-хоруктан биһи бу конкурсу тэрийэбит. Ити Варвара Александровна эппитин курдук үһүс төгүлүн ыытыллар күрэхтэһии бу олох ким даҕаны үбүлээһинэ, спонсорствота суох Варвара Александровна бэйэтин олох баҕа санаатынан, күүһүнэн, бэйэтин кыаҕынан оҥорор күрэхтэһиитэ. Онно ити күрэхтэһии түмүгүнэн мин санаабар оҕолор даҕаны, ити ыччаттар даҕаны бэйэ-бэйэлэриттэн үөрэнэллэр дии саныыбын. Тоойдоххуна киһи көрөн уонна истэн үөрэнэр. Ол иһин ити күрэххэ уһуйааччылары оҕолоргутун кытыннарыҥ диэн ыҥырабын. Хомуска тардар таһымы үрдэтэр сыаллаах хомусчуттары көҕүлүүр, саҥа ааттары арыйар Саха сирин биир бастыҥ күрэҕэ кулун тутар 18 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээҕэр ыытыллыаҕа. Быйылгы Дьиэрэй хомуһум күрэскэ тэйиччи сытар улуустартан уонна тас дойдуттан кэтэхтэн кыттыы көҥүллэнэрин бэлиэтээтилэр. Сайаапкалары бу дьыл кулун тутар 17 күнүгэр диэри ыытыахха сөп. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэрбит, саха литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ, фольклорист, дэгиттэр талааннаах биһиги суруйааччыбыт бүгүн Өксөкүлээх Өлөксөй Алексей Алексеевич Кулаковскай бүгүн күн сирин көрбүт күнэ буолар. Онуоха былырыын кулун тутар 16 күнүгэр бу күҥҥэ Саха Республикатын Президенин оскуолаларын ситимэ уонна Николаев киинин көҕүлээһиннэринэн Өксөкүлээх сардаҥата диэн аахсыйа олохтоммута уонна бу аахсыйа быйылгы дьылга бары тэрилтэлэргэ дьэ ыытыллыахтаах. Бу туһунан билигин кэпсэтэбит. Дьокуускай куорат историятын түмэлин салайааччыта Александр Павлович Ноговицын бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыардана. Бүгүҥҥү дьоһун үтүө күнүнэн эһиэхэ эҕэрдэ буоллун уонна оттон бу Өксөкүлээх Өлөксөй баар буолан кини бу саха төрүт историятын, интеллигенциятын суруга да буоллун. Кини этэн тыынан оттон бу биһиги этэҥҥэ олорор буоллахпыт дьэ үөрэхтэнэн киһи буолан. Онуттан бу Өксөкүлээх Ардаҥата диэн олус үчүгэй аахсыйа тыллаах турар. Тети эппитин курдук былырыын бу Николаев киинин архив библиотеката бу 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 маны бу Николаев тугунан буллаа көҕүлээһининэн бу акция тэриллибитэ. Онтон быйыл ити республика үрдүнэн бу акцияны биллэрдилэр. Онон бүгүн 10 чаастан республика үрдүнэн бу Өксөкүлээх сардаҥата диэн акциянан хас биирдии тэрилтэ барыта кыттыаҕа. Ол курдук аты бастакы оҥкулун ууруоҕа Өксөкүлээх Өлөксөй бэйэтэ Таатта улууһуттан төрүттээҕин быһыытынан бу Таатта улууһун олохтоохторо бу Михаил Соров салалтатынан бу бастакы бу чүмэчини уматыы Таатта улууһуттан саҕаланар. Онон оттон бу кырдьык даҕаны олус үчүгэй акция диэххэ сөп. Бу оннуттан сылын ахсын үгэс быһыытынан кулун тутар 16 күнүгэр бу бу маннык ыытыллан бара туруоҕа. Кыра оҕолор, оскуола үөрэнээччилэр уһуйаантан саҕалаан оттон улахан тэрилтэлэргэ тиийэ ыытыллыахтаах. Дьоттон күн бүгүҥҥүттэн күн бүгүҥҥү холобура эһиги атын ханнык тэрилтэлэр кытар сибээстигити ути улуустарынан да буоллун де чопчу билэҕит ту кимнээх бу аахсыйа кыттыһа Та бу аахсыйаҕыттан итеппитин куту Таатта улууһа, Амма улууһа, Үөһээ Бүлүү, Хаҥалас улуустара, уоннаттан хоту улуустарыттан Өймөкөөн улууһа диэн билиҥҥи туругунан оннук кыттабыт диэн биллэрбиттэр. Бу ити бу аахсыйаҕа биллэн турар бу Өксөкүлээх Өлөксөр айар үлэтин, кини бу суруйбут айымньыларын тоһоҕолоон үөрэтии оттон эмиэ барар буоллаҕа. Оннук аха, оннук күүскэ бара турар. Оннотон Өксөкүлээх Өлөксөйөттөн биһиэхэ бу суруйааччы буолбакка, бу норуоту сырдыкка кэрэҕэ таппыт киһи буолар буоллаҕа дии. Онон оттон бу Өксөкүлээх сардаҥата диэн кырдьык бу сардаҥа курдук бу саха норуотугар кырдьык биһиэхэ күлүм гынан ааспыт улуу киһибит кырдьык бу тугун аатын үйэтитэр кини оҥорон хаалларбыт нэһилиэстибэтин холобура билиҥҥи үүнэр көлүөнэҕэ тиэрдиэхтээхпит диэн сыал-сорук турар. Сөп, ону тэҥэ оттон бу киниэхэ ааттаан-суоллаан оҕолорго, устудьуоннарга да буолун иннигэ хардыы шаг будущее диэн үгэскэ кубулуйбут эмиэ бу кини үлэтин чинчийэр Тын бу инникигэ хардыы тын бу биһи республикатыгар биир бөдөҥ оҕолорго оскуола оҕолоругар саамай улахан оттон научный чинчийэр конференция буолар. 2015 сыллаахыттан бу биһитини бу институт көҕүлээһининэн 2015 сыллаахтан бэйэтэ туһунан Өксөкүлээх нэһилиэстибэтэ диэн подсекция арыллыбыта. Сылын ахсын манна биһиги оҕолору сүүмэрдээн ылабыт. Биһиэхэ оттон бастаан кэтэхтэн быраап биэрбиттэрэ оҕолору сүүмэрдээн ыларга. Уонна оттон бу бу республикатааҕы этабыгар онно оҕолор киирэн кыттаннар миэстэлэһэн всероссийскай конференцияларга бараннар кытталлар. Ол курдук биһиги бу аҕыс сыл кэриҥ үлэлээтибит бу секциябыт көрдөрүүбүт олох үчүгэй оҕолорбут тиийэннэр антах бастыыллар миэстэлэһэллэр. Онон оттон Өксөкүлээх Өлөксөй нэһилиэстибэтин холобура бу эдэр оҕо оскуола оҕо саастан холобура маннык интириэһиргээн чинчийэрэ олус кэрэхсэбиллээх диэххэ сөп. Онон оттон бу ыыта сылдьар үлэбит оттон бэйэтэ маннык түмүктээҕэ түмүктээх буолара биһитини өссө даҕаны кынаттыыр өссө да үлэлииргэ көҕүлүүр диэххэ наада. Отто уонна аныгы кэм технологиятынан биллэн турар бу видеоуроктар да буоллун, билигин оҕолор бу информацияны де суруйааччылар бу усайынан дьону сэргэни билэллэригэр то араас ньыма баар буолла. Дьону бу видеоуроктары эмиэ бэлэмниир эбиккит эһиги. Аха, оттон мин бу музыка уонна фольклор музейыгар үлэлии сылдьаммын бу музей бэйэтэ опыттаах итинник видеоуроктары оҥорор. Мемуардары, мультиктары. Онон үлэлии сылдьаммын бу Аиза Петровна миэхэ бу Өксөкүлээх Өлөксөй чинчийэ сылдьар киһи быһыытынан видеоурокты оҥор диэбитэ. Онно оччолорго даҕаны институкка үлэлии сылдьар да кэмнэрбэр бу учууталлар өттүрүттэн наһаа били Бу маннык тоҕо Өксөкүлээххэ методическай пособие суоҕуй? Биһиэхэ аҥардас учебнигынан эрэ буолбакка, маннык тас учуонайдар көрүүлэрин ити өттүттэн холобура видеоуроктар бааллара табыллар диэн. Онно хайаам бу Өксөкүлээх Өлөксөйүттэн билиҥҥи үөрэнээччи суруйааччы быһыытынан билэр. Онуттан Өксөкүлээх Өлөксөй бэйэтэ бу кини холобура суруйааччы буолбакка бу наука араас салаатыгар бастакы оҥкулу уурбут киһи буолар. Онон оттон кинини бу биэс хайысханан көрдөрбүтүм. Холобура кини суруйааччы быһыытынан, бөлүһүөк быһыытынан, тылы чинчийээччи быһыытынан, уонна оттон бу киһи быһыытынан диэн. Оннуттан Людмила Рясовна бэйэтэ манна этэн хаалларбыт, оннуттан уһуллан хаалбыт туохтара киирэннэр кырдьык даҕаны бу видео уруогу, оннуттан бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бэрэпиэссэрдэрэ бу Өксөкүлээҕи чинчийэ сылдьар дьон этиилэри киирбитэ, холобура будан бу үлэни сыаналыыр диэххэ сөп. Онон отто үөрэнээччи холобура бу учуутал бэйэтин опытуттан хайдах баҕар бу видеоуруогу биир чаастаах видеоуруогу хайдах баҕар туһаныан сөп диэн. Онон оттон кырдьык бу билигин буллаҕына оттон учууталлар өттүлэриттэн онон бу ити этэн аһарбытым курдук инникигэ хардыы туһунан подсекция быһыытынан чинчийэр үлэҕэ олус туһалаах буолуо диэн. Александр Павлович кэлэн бүгүн биһиэхэ бу үтүө киһибит туһунан үчүгэй баайтык кэпсээбиккэр ипсээбиккэр хабарга махтал буоллун уонна бу өксөкүлээх сардаҥата кырдьык даҕаны бүгүҥҥүттэн саҕалаан сыллата үтүө үгэскэ кубулуйдун уонна оттон ыччат дьон инникилээх буолалларыгар бу курдук биһиги дьоммутун чулуу дьоммутун истэргэ-билэргэ дьулуһуохха диэн баҕанабын тиэрдиэххэ диэ. Өссө даҕаны биһиги эфирдэрбитигэр кэлэр буолаарын диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит билигин тохтобул. Сонун салгыыбын. Саха сиригэр геологическай чинчийини ыытарга Россия айылҕа министерствота үбүлээһини улаатыннарда. Сүрүннээн углеводородтары көрдүүр үлэҕэ 4 миллиардтан тахса солкуобай аныахтара. Чинчийии үлэтэ Арктика түөлбэтигэр барыахтаах, маныаха сир баайын хостооччулар эмиэ интэриэстээхтэр. Ол иһин республика иһигэр үлэлээччилэр үксүн бөттүгэр бэйэлэрэ үп көрөллөр. Холобура, кэлиҥҥи сылга сир баайын үөрэтиигэ инвестиция икки төгүл улааппыт. Экспертэр бэлиэтииллэринэн, Саха сирэ Россия атын регионнарыгар холоотоххо, сирин баайынан инникилээх диэн сыаналанар. Республикатааҕы клиническэй балыыһаҕа ааспыт сыллаа түмүктэри таһаардылар. Ону сэргэ 5 сыл иһигэр перинатальнай киин кэккэ ситиһиилэрин Россия үрдүнэн бастыҥ перинатальнай кииннэр икки ардыларыгар төрдүс миэстэни ылбытын санаттылар. Маны тэҥэ балыыһа цифровой трансформацияҕа 5 бастыҥ медицинэ тэрилтэтин кэккэтигэр киирбитин иһитиннэрдилэр. Бу көрдөрүүлэр кэллэктиип биир санаанан үлэлиирин түмүгэр кэллэ диэн специалистар билинэллэр. Тыынча үрбэкки сылга биһиги успехпыт холобура бу перинатальный центрбыт бу Российскай Федерация үрдүнэн төрдүс места ылбыта биһиэхэ биһигини үөрдэр. Уонна биһиги балыһабытыгар бу кислороднай станция киирбитэ ту кытынчы үрбэк ыллаахха. Уонна биһиги биир бырааспыт неонатолог врач эмиэ бу республика үрдүнэн бу наставничество диэҥҥэ бастакы миэстэни ылбыта. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка быйыл 4 тыһыынчаттан тахса миэстэ бюджеттан үбүлэнэр буолла. Онуоха үөрэххэ ылыы саҥа быраабылаларга олоҕуруоҕа. Ол курдук институттар уонна факультеттар элбээбитэ биэс хайысхаҕа докумуону ылыахтара. Бу иннинэ иккиттэн уоҥҥа диэри салааҕа көҥүллэнэрэ. Ону таһынан абитуриент хайа үөрэххэ ордук талаһарын уочарат бэрээдэгинэн сайабылыанньатыгар ыйыахтаах, ханныгы талбыта үөрэххэ киирэригэр учуоттаныаҕа. Иккиһинэн, күнүскү уонна кэтэхтэн төлөбүрдээх да миэстэ буоллун, балаҕан ыйын бастакы күнүгэр диэри ыччат, студент үрдүк аатын сүкпүтэ чопчу биллиэҕэ. Абитуриент заявлениетыгар хас биирдии специальныйар кини бастатан туран ханнык специальностька киирэр нүөмэр туруорар, холобура бииртэн биэскэ ылар буоллахха бастатан туран бастакы специальностька кини биир нүөмэр туруорар, потом иккис баҕар үөрэҕэ иккис уонна оннук бара турар. Ол онно процедура зачисления буоллаҕына, конкур кыайар буоллаҕына, ол бастакы приоритеты, иккис приоритет зачислениета буолуоҕа. Урут сылларга абитуриент бу бюджеттан холобура биэстээх киирэр буоллаҕа кини оригинал туттарыахтаах этэ уонна заявление согласие на зачисление суруйуохтаах этэ. Ол быйылгыттан суох буолар, ол гынан баран син биир бу оригиналы обязательно туттарыахтаах. Дьокуускайга норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһиттэ Ил Түмэн дьокутаатынан үлэлээбит Александр Миронов сырдык кэриэһигэр ыытыллар «Серебряный пеликан» диэн учууталлар маастарыстыбаларын үөрэтэр ньымаларын сыаналыыр күрэх кыайыылаахтарын ааттаатылар. Бу манна уопсай 15 учуутал республика араас улууттан кэлэн хас да түһүмэхтэн турар күрэххэ кытынна. Ол курдук учууталлар аҕас уруоктары, маастар-кылаастары ыыттылар, ону сэргэ ыҥырыллан кэлбит уопуттаах уһуйааччылар сатабылларын үөрүйэхтэрин көрдүлэр. Куорат классическай гимназиятыгар алын кылаас учууталынан үлэлиир Эмма Федотова бастыҥынан ааттанна. Манна сэргэ быйыл аан бастакытын учуутал идэтин баһылыахтаах устудьуоннар иккардыларыгар «Крылья педагогики» диэн күрэҕи эмиэ ыыттылар. Маннык күрэхтэр хаамыы үчүгэйдэрэ диэн атын дьону көрөн, дьон атын киһи ким эрэ хайда эрэ гынарын көрөҕүн уонна бэйэн үлэҕин уже атын өттүттэн эмиэ көрөҕүн. Тугу хэпкэ гынабын, тугу сыыһабыный, ханнык хаҥа методтары көрүөххэ эбий. Уонна бу атын иһиттэн кэлбит эксперттарбыт семинардарыгар, мастер-класстарыгар сылдьаммыт ыныры элбэх бэйэбэр хаҥаны биллим. Онно үөрэнним диэххэ. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник. Ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсөххө диэри. Сырдык санаанан салайтаран үмүт үтү хасырданы көрсүөххэ кулун тутар 16 күнэ неделебит күнэ чэппиэр буолар уонна күннэтэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр эһиэханан бу курдук биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттарын да буоллун уонна күннэтэ биһиги республикабитигэр Сахабыт сиригэр туох ыытылла турар тэрээһиннэрэ биир бастакынан ыалдьыттарбыт кэлэннэр кэпсииллэр уонна оттон Бу олоххо үөрэ-көтө сылдьарга дьэ эһиэхэ бастыҥ баҕа санаабытын ыытабыт. Уонна тон күннэтэ бу биһиги чөл туруктаах сылдьарбытыгар бэйэ бородууксуйатын сиир, аһыыр хайаан даҕаны наадалаах. Онуоха бу Нөмүгүтээҕи килиэби оҥорор собуот Саха сирин олохтоохторугар доруобуйаларын туруктарын бөҕөргөтөр сылтан Д битэмииннээх килиэби таһаарда. Бу килиэп эпидемиологияҕа уонна гигиенаҕа киинин лабораториятыгар анал чинчийиини ааһан Д битэмиин нуормаҕа эппиэттиир састааба бу манна барыта баар. Өскөтүн эһиги бу килиэби күннэтэ эһиги сандалгытыгар баар буоллаҕына, оҕолоргут үөрэ-көтө үөрэхтэригэр барыахтара уонна оттон эһиги эмиэ үлэҕит күнэ көдьүүстээх буолуоҕа. Онон маҕаһыыҥҥа бары куорат маҕаһыыннарыгар оннуттан атыыга баар дииллэр. Онон бу курдук килиэби ылаҥҥыт этэҥҥэ үөрэ-көтө бу күнү сэргэхтик көрсөргүтүгэр баҕарабыт. Билигин салгыы Олоҥхо кулун тутар 17-19 күннэригэр Былатыан Ойуунскай аатынан Саха академическай драматическай театрыгар Андрей Титаров Хардааччы Бэргэн олоҥхотунан испиктээх турда. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Бу курдук тыҥааһыннаах түгэннэрдээх, күүстээх дьоруойдардаах ааспыт сайын Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕар турбут Андрей Титаров Хардааччы Бэргэн испиктээкилэ быйыл аан маҥнайгытын киэҥ эйгэ дьүүлүгэр тахсыаҕа. Аныгы хабааннаах, саҥа көрүүлээх туруоруу биир сүрүн уратыта тыыннаах доҕуол буолар. Бу маннык театрга коробка сцена диэн булаайы. Маннык формакка хаҥардыы маҥнайгытын тахсан эрэр. Бу спектакльга биһи театрбыт барыта үлэлиир. Артыыстарбыт үксүлэрэ бары эдэрдэр, музыканнарбыт эмиэ эдэрдэр. Ону таһынан бу бу манна уратыта диэн биһиги Олоҥхо театрын тыыннаах доҕуолун таһынан бу дорҕоон дойдулары киллэрбиппит манна. Ол иһин бу спектакльгэ үксэ барыта улахан аҥара, быстаан аҥара тыыннаах доҕуолунан барыаҕа. Тыыннаах доҕуол диэн бу барыта гитараннан, тыыннаах доҕуолунан, ити хахалы инструменнэринэн барыта маннык. Бу спектакль тула туох буола турарын барытын маннык баһыттан атаҕа дылы доҕуһуоллаһан буолар. Испиктээкил сэһэргээччилэргэр саҥа көрүү буолбакка, сүрүн оруолу оонньуур артыыстарга эмиэ ураты сүүрээн буолар. Ол курдук, хара күүс өттүгэр баар удаҕан оруолун Анастасия Алексеева толоруоҕа. Абааһы оруолун оонньуурга били көҥүл буоллаҕа дии. Көҥүл тугу барытын гыныахха сөп диэн. Ол иһин били оонньуурга чэпчэки. Ол иһин эн хайдах үрэҕин баҕарарынан, тугу оҥоруоххун, кэпсиэххин, көрдөрүөххүн баҕараргынан көҥүллүк көччүйүөххүн, сылдьыаххын сөп. Ол иһин үчүгэй. Атын уратыта диэн бир хас биирдии олоҥхо уратылаах буолар. Кини уратыта диэн бэйэтин бу толорооччутугар сылдьара буолуо. Андрей Титаров кини бэйэтэ хайдах били оҥорон көрөрүнэн, оннооҕор кини бэйэтэ били тыыннаах толорбут туоҕа бар аудиозапиһа. Ол иһин бу испиктээкилгэ ол онтон бу артыыстар истэннэр кини курдук туойар, кини курдук матыыптаах, ыллыыр тойуктардаах оруоллар эмиэ бааллар диэн. Оччоҕуна ол онно холобур били эт кулгаахпытынан истэн кини олоҥхоһут бэйэтэ айбыт матыыптарын, олоҥхоһут бэйэтэ ыллаабыт ырыаларын үтүктэн оҥорор буоллахпыт ол иһин үчүгэй. Олоҥхо испиктээкилигэр сүрүн оруолу сахабыт биир талааннаах, биллэр артыыһа Гаврил Менкяров оонньуоҕа. Ото бу, бу мин бастакы маҥнайгы сүрүн оруолум буолар. Олоҥхо театрыгар онтон тахха үлэлээтим уонна маҥнайгы сүрүн оруолум онон сүрдээх миэхэ долгутуулаах уонна эппиэтинэстээх диэххэ хаһар. Бу иннинэ холобура эпизод характернай оруолларын ньүһдьүү буоллахпына билигин кэлэн герой обраһыгар көһүү миэхэ эрэ эмиэ ыарахаттардаах этэ. Холобура көнөтүк тутта сылдьыахтааххын, үчүгэйдик көстүөхтээххин, герой буолуохтааххын диэби курдук бэйэтэ эмиэ туспа маннык нюансардаах этэ. Ото күндү көрөөччүлэргэ Олоҥхо театра бэйэтэ сэргиир, сэҥээрэр көрөөччүлэрдээх. Ол көрөөччүлэр билигин бу биэриини көрө олорор буолуохтаахтар. Онон саҥа, сонун испиктээкили кэлэн көрөргүтүгэр ыҥырабын. Эһи бэйэҕит кэлэҥҥит олоҥхо эйгэтигэр киирэҥҥит, тойугу истэҥҥит, ырыаны истэҥҥит, артыыстар онньууларын көрөҥҥүт дуоһуйа сынньанан барыаххыт диэн бигэ эрэллээхпит. Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын Олоҥхо тыйаатыра 15 сыллаах үбүлүөйүгэр анаан кулун тутар 17-19 күннэригэр Андрей Титаров Хардааччы Бэргэн олоҥхото испиктээк сүрэхтэниитигэр Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай театрыгар күүтэр. Надежда Посельская, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук саҥа турар испиктээк хаһиги хайаан даҕаны сылдьаарыҥ диэн ыҥырабыт. Онтон бу күннэргэ биһиги Сахабыт сиригэр дьоҕус дьиэлэр тутууларын сайдыытыгар аналлаах форум ыытыллаары турар. Бу туһунан билигин ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтиэхпит. Сылын ахсын бу форум кулун тутар 17 күнүттэн саҕаланар. Сөп. Бу туһунан сиһилии коммерческай суох автономнай индустрия будущего тэрилтэ салайааччыта Иван Степанов үтүө сырдынан уонна стройякутск.ру хамсаабат баай-дуол сайтын төрүттээччи Аркадий Назаров үтүө сырдынан. Сөп, олус үчүгэй бэртээхэй хамсааһын буолар. Бу манныттан тутуу компаниялара, банк үлэһиттэрэ, архитектордар кэлэллэр уонна бу форумга кытары тэҥҥэ өссө конкурс ыытабыт диэтигитти. Ивантан аҕалык. Биһиги бу форуму тэрийэргэ ааспыт сылтан толкуйдаан бэлэмнэнэн сылдьабыт. Онно то дьон билэрин курдук точка кипения диэн бар. Ол площадкаҕа араас проекттар олоххо киирэргэ то кэпсэтиини ааһалар игин булла дии. Ол курдук бу форумга сыһыаннаах дьиэ тутуутугар уонна кэлим тутуу диэн буолар буолла дии. Ол оннук форматтаах тутуу барарын курдук уонна хаҥан тутуу уопсайынан саҥа таһымҥа таххарыгар сыһыаннаах проекттары кэпсэтэн хайаан уонна бу маннык тэрээһин оҥоруоххайын диэн быһаарыы ылынан отто манна кэлэн кэпсии олоробут. Сөп, онотун билигин бу араас тун дьон-сэргэ дьиэ тутуута туттара, дьиэ оҥосторо элбээтэ дии. Онотун ону даҕаны көҕүлүүр сыаллаах, онотун ыччат дьоҥҥо исписэлиистэргэ үлэ миэстэтин эмиэ били арыы курдук бэйэ кырдыгар билсэллэр көрсөллөр буоллаҕа дии. Аркадий оттон эн бэйэҥ эмиэ бу тэрийээччилэртэн биирдэстэрэ буолаҕын дии. Топсанан саха дьонугар дьиэ тутааһына диэн саамай сүрүн туга буоллаҕа дии. Ону биһиэхэ ити уопсанан инник дьиэлэри тутууга, атын таһымҥа таһаарааһыҥҥа биһиэхэ бу ити конкурс оҥорон эрэбит. Ити буоллаҕына конкурспут аата бастыҥ проект диэн бу дьиэлэргэ, именно чааһынай дьиэлэргэ. Бу куппут премията бу туох оҥоттордубут статуэтка кут диэн буолар. Биһиэхэ туох барыта куттаах, дьиэ куттаах, ол иһин оннук ааттаатыбыт. Бу премия, премия плана бу туохтаах дорифмическай архитектурнай именно символикалардаах. Бу мантайбыт хылаайы буолар, бу конкурспут. Форуммут эмиэ. Форуммут эмиэ. Форуму кытта сыһыаннаах уопсайынан үс мероприятие оҥоробут. Биир улахан тэрээһин. Биир улахан тэрээһин буолар. Бу форумҥа холоро бу кыттааччылар кэлэннэр көмүскүүллэр проекттарын. Онтон хассыҥҥытыгар Кружалаҕа ярмарка бириэмэтигэр бу награданы туттарааһын буолар. Тун кыттааччылар уопсайынан төһө элбэхтэрий, сайаапка төһө киирдэний бу бириэмийэҕэ? Ата премия бастакы конкурс буолан кыттааччы аҕыйах. Элбэх элбэх хоқтиах. Ата киирэн иһэр заявка хим бил. Хим бил үлэлэһэр тэрилтэлэр битиин элбэхтэр. Онно бу форум даҕаны, конкурс даҕаны тутуу министерствота уонна управление архитектура управлениетын Ил Дархан иһинэн үлэлиир управление иин көмөлөһөр буолан эмиэ оннук информацияны ыытаһыччабыт, кыттааччылары кэтэһэбит. Это форумҥа былаас туохтара баа буолла Минстрой, управление архитектуры, союз архитекторов. Онотон спикердар иһитиннэрии дьотон информацияны эмиэ хаҥаны онну билэ эмиэ кэлэр буллахтара дии. Ол курдук отто бу форуммут саҕаланарыгар пленарнай сессиялаах диэн буолар. Онно аныгылыы тутуу уонна аныгылыы дьиэ, олорор дьиэ диэн буолар уонна тутууга туох кыах баар билин туох табылларын туһунан кэпсэтиэхпит. Уонна дальше программа иһинэн икки дискуссионный сессия буолар. Чааһынай дьиэ тутуута Саха сиригэр уонна кэлим тутуу ИЖС нөҥүө кэлим тутууну хайдах оҥоруохха сөбүй диэн. Онно эксперттар, выступайдыыр дьоннорбут эмиэ араас тэрилтэттэн буолаллар. Уонна хаамай маннык КРДВ диэн корпорация развития Дальнего Востока онтон кэлиэҕэ биир киһи үлэлэһэр киһибит тэрилтэ. Ол тэрилтэттэн. Онно хин биир на практике тута сылдьар тэрилтэлэр уонна архитектордар игин биллэр-көстөр дьоннор кэлэн кытталлар. Тупсаны итиннэ ити форумҥа биһиги били билиҥҥи саҥа технологиянан дьиэ тутуутунан дьарыктанар тэрилтэлэр ыҥырбыппыт. Олор кэлэннэр маннык кэпсэтии быһыытынан уопсай санаа үллэстиитэ санаа үллэстиитэ буолар. Оту уонна уопсай били барыларын мунньар буолахпыт архитектордары, тутуу компанияларын ону уопсай кэпсэтииттэн маннык улахан туох эрэ кэлим тутууларга киириигэ билигин уопсайынан оҕуру сирдэргэ көрдөххүнэ үксэ оннук туталлар. Кэлим улахан комплексный диэххэ учуутал комплексная застройка. Оннук тутуулар бардахтарына, холоро дьоҥҥо даҕаны туох буолар буоллаҕа дии үчүгэй. Барыта инфраструктурата, суола-уота биир дизайннаах. Учаастагы кэҥэтии индиннээх. Учаастагы кэҥэтии, потому что биһиэхэ учаастакпыт на самом деле элбэх. Но бile көһөрбөттөр сельхозтан туохха именно бile мээнэ-мээнэ туппаттарын диэби курдук. Онтон маннык кэлим кэлим тутуутунан маннык барытын биирдэ туттахпытына, конечно, быдан Кулун тутар 17 күнүгэр ханна ыытыллар? Ханна буолары? Дьокуускай куоракка проспект Ленина 1, точка кипения Якутск буолар. 18 күнүгэр онтон иккис этажка. Иккис этажка. Онтон булааны бу туохпутун туохха туттарабыт дии? Кружалы. Кружалы. Ярмаркаҕа. Ярмарка. Кыайбыт хамаанда. Эбиттен Онон дьотун тутуу бу компаниятыгар, тэрилтэтигэр, онотун бу эйгэҕэ интириэһиргиир дьоннор ото кэлэннэр көрүөхтэрин, истиэхтэрин, кыттыһыахтарын эмиэ сөп диэн дии. Иван уонна Аркадий бүгүн биһиэхэ кэлэн кэпсээбиккитигэр махтал буоллун уонна бу инникилээх форум, бырайыак өссө даҕаны дьоҥҥо көмөлөөх буоларыгар баҕарабыт сөп. Көрсүөххэ диэри махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, тыыннаах музыканы, тыыннаах доҕуһуолунан музыканы сэргээччилэргэ эһиэхэ үөрүүлээх сонун ол курдук кулун тутар сүрбэ төрдүс күнүгэр Сэргэлээх уоттар култуура киинигэр киэһэ 5 уонна 8 чаастан улахан түһүлгэҕэ ыҥырабыт. Бу манна бастыҥ музыканнар, ырыаһыттар кыттыахтара. Бу дьоро киэһэ биири музыканнара Михаил Перетертов, Иннокентий Готовцев, Егор Ефимов доҕуһуларынан ыллыахтара. Саха аатырбыт ырыаһыттара, эстрада биллиилээх ырыаһыттара уонна ыҥырыылаах ыалдьыттар ыраахтан кэлиэхтэрэ. Хэмэн Сипсэп Чысхаан Өймөкөөнтөн, Мэхэ Сэмэнэп Сунтаартан, Дьурай Үөһээ Бүлүүттэн, Владислав Васильев Кылыһах, Ньурба Ньурбаттан Сардаана Осипова, Мэҥэ Хаҥаластан Валерий Корякин, Чурапчыттан Саргылаана Константинова Уус Алдантан уонна аҕам саастаах кыттааччы Клара Ксенофонтова, Дьокуускайтан Олоҥхо театрын артыыһа Анастасия Алексеева уонна кини Модун Хаан бөлөҕө. Билеттэр эһиги Центральнай кинотеатрыттан уонна Кулаковскай аатынан доҕордоһуу дьиэтин кассаларыттан итиэннэ саха концерт .ру сайтыттан эһиги ылыаххытын сөп уонна 8 9 сүрбөтүөт 363 сүрбөтүөт 14 нүөмэртэн туоһулаһыаххытын сөп. Тыыннаах музыканы, тыыннаах доҕуһуолу сэҥээрээччилэри биир эрэ күн буолар музыка бырааһынньыгын куоттармаҥ диэн. ыҥыраллар. Онон кэлээриҥ уонна бу 10 сылга биирдэ буолар тэрээһиҥҥэ көрөрүҥ, астына дуоһуйа сынньанаарыҥ диэн көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Билигин салгыы Захар Никитин култуура сонуннара. Ааскы ылааҥы хасадынан эһигини кытары кэрэ эйгэтин сырдатар култуура сонуннара. Бэрт сотору кэминэн Россия народнай артыыһа Евгений Князев Борис Годунов диэн музыкальнай-поэтическай композициялаах Дьокуускайга кэлэрэ күүтүллэр. Композицияны Александр Сергеевич Пушкин айымньытынан туруорбуттар. Музыканан киэргэтиитин Саха сирин филармониятын симфоника Арктика доҕуһуоллуоҕа. Евгений Князев толоруутугар көрөөччү иннигэр «Смутное время» аймалханнаах ыар кэмнэрин түбэлтэлэрэ уонна ол кэм сүрүн геройдара Борис Годунов, албынчык Гриша Отрепьев, Польша авантюристката Марина Мнишек тиллиэхтэрэ. Туруоруу Александр Сергеевич Пушкин аатынан Нуучча театрын сыанатыгар кулун тутар 29-30 күннэригэр тахсыаҕа. Былатыан Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын артыыстара сааскы улахан гастролга аттанналар. Кулун тутар 14 күнүттэн муус устар маҥнайгы күнүгэр диэри театр Бүлүү бөлөх уонна киин улуустарга ыалдьыттыаҕа. Бу ковид-19 уонна карантиннай хааччахтааһын кэннэ бастакы уонна кэтэһиилээх гастроллар буолаллар. Гастроллар Саха академическай театрын күннэрин быһыытынан ыытыллаллар. Көрөөччүлэргэ театр бастыҥ испиктээкиллэрин Николай Якутскай Төлкөтүн, Биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин остуоруйаны Иван Гоголев-Кындыл Дыгын Дарханын уонна Иван Алексеев Суолдьуйа Толбоннооҕун көрдөрүөхтэрэ. Хатастааҕы Айхал үҥкүү бөлөҕө Сочи куоракка ыытыллыбыт «Таланты Евразии 2023» диэн норуоттар иккардыларынааҕы фестиваль муҥутуур кыайыылааҕынан Гран-при хаһаайынынан буолла. Үҥкүүһүттэр бөлөхтөрө Оһуохай оһуордара диэн үҥкүүнэн кытынна. Бу бөлөх республикабытыгар уонна норуоттар икки ардыларыгар ыытыллар араас көрүүлэргэ көхтөөхтүк кыттар. Таланты Евразии фестиваль быйыл иккис төгүлүн ыытылынна. Бу кэм иһигэр фестивальга Россия араас регионнарыттан, Кытайтан, Кореяттан барыта 2 тыһыынчаттан тахса талааннаах оҕолор кыттыыны ыллылар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын эйгэтин үлэһиттэрэ анал байыаннай операция кыттыылаахтарыгар көмө акцияҕа көхтөөхтүк кыттыыны ылаллар. Саха сирин култууратын тэрилтэлэрэ 32 мөлүйүөн кэриҥэ сууммалаах харчыны хомуйан туттардылар. Дьокуускайга уонна оройуоннарга «Когда мы едины, непобедимы, своих не бросаем» диэн ааттаах аһымал концерттар, араас акциялар ыытыллаллар. Култуура тэрилтэлэрэ мобилизованнайдар дьиэ кэргэттэригэр аналлаах көмөлөрү оҥороллор. Ол курдук мобилизованнай буойуттар дьиэ кэргэттэрэ араас култуурнай тэрээһиннэргэ босхо сылдьыахтарын сөп. Дьокуускайга кулун тутар 31 күнүгэр «Строим» диэн плакат искусствотыгар анаммыт быыстапка үлэтин түмүктүөҕэ. Быыстапка сүрүннээн сэрии кэнниттэн тахсыбыт өрө күүрүүлээх дьоллоох кэми уруһуйдаабыт плакат маастардарын үлэлэрин түмтэ. Манна графика, скульптура айымньылара уонна уус-уран оҥоһуктар бааллар. Үгүс экспонаттар көрөөччү дьүүлүгэр маҥнайгытын тахсыбыттар. Үлэ сылыгар анаммыт быыстапка Лев Михайлович Габышев аатынан национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ үлэлиир. Манан бүгүҥҥү таһаарыыбыт түмүктэнэр, эһиэхэҕэ таһаарыылаах, тахсыылаах үлэ күнүн баҕарабын, аныгы көрсүөххэ диэри. Сааскылааҥы үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит бу күннэргэ биһиги Сахабыт сиригэр элбэх тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Олортон биирдэстэрэ бу идэ маастарыстыбатын көрдөрөр профессионалы диэн Арассыыйатааҕы күрэх туһунан билигин салгыы кэпсэтэбит. Ол курдук, бу күрэх кулун тутар 11 күнүттэн сүрбэ алтыс күнүгэр диэри ыытыллыаҕа уопсайа тыһыынча түрдөн үс кыттааччы, ол иһигэр оскуола оҕолоро, устудьуоннар эмиэ бааллар. 126 компетенциянан хүрбэ биэс былаһааккаҕа үлэлиэхтэрэ. Сиһилии Дьокуускайдааҕы коммунальнай тутуу техникумун директора Евгений Викторович Попов ыалдьыттыр үтүө сырдыннан. Уонна күрэх цифровой модельер салаатын эксперэ Туяра Федорова. Оннотон эттибит бу идэни баһылаабыт дьон отон идэ маастарствотын диэн ди аны туран бу манна оскуола үөрэнээччилэр устудьуоннар эмиэ кытталлар. Бу тон туох уопсайынан күрэҕэй? Аты бу осы күрэх хебилинге туругунан бүтүн республикатынан ыытылла турара диэн биһиги Россиябытыгар WorldSkills хамсааһын тохтообута былырын. Онуттан бэйэтэ Россиябыт бу тэрээһини илээн саҕалаан ыытыахха диэн ханааттан бу маннык профессионалы диэн күрэҕи тэрийэн күн бүгүн ыытылла турар. Аты манна этиэххэ наада биһиги министерствобит үөрэх уонна наука министерствота ураах таһааран Институт развития профобразования основной ыытааччынан бигэргэтэн бу тэрээһин бара турар. Хүддээх улахан тэрээһин бүтүн республиканы хабар 9 муниципальнай тэриллээһиҥҥэ сүүрбэти алта үөрэх кыһатыгар осы ити тыһынчанан оҕо кытта сылдьар. Манан диэн этиэххэ наада хаста даҕаны түһүмэ хааста, холобура ити оскуола оҕолоругар былырыын буолбута отборочнай диэн уонна бу бэйэбит үөрэх кыһалар иккэрдилэригэр эмиэ буолан ааспыта. Онон бу манан эрэ бүппэппит, бу күрэх кыайыылаахтарынан хүмэдэнэн бараммыт Россияҕа отборочнай диэҥҥэ тахсыахтаахпыт. Бэс ыйыгар, от ыйыгар булуохтаах. Ол кэнниттэн дьэ бүтүн Россиятааҕы финалга сэтинньигэ сэтинньигэ булуохтаах. Эти 126 компетенция диэн, то есть били направление була дии. Ага, хайысхата дии. Хайысха. Эһиги хайысхаҕыт ханныгый диэххэ, ханныкка үлэлэһэ дьаҕат Биһи коммунальный уонна тутуу үөрэх кыһата буолан тураммыт, биһине основной тутуу гиэнэ, ол кирпиччи урааһына, кырааскалааһын, плитка сыһарааһына уонна сантехника болар. Түөрт компетенциянан ыыта сылдьабыт. Итиннэ тон эһиги студенттарга көхтөөхтүк кыттар буолуохтара. Итиннэ студент билигин ол оскуола оҕолоро кытта сылдьаллар. Онтон кэлэр нэдиэлэттэн биһиги студеннарбыт уонна ото биһиэрэ буолбатах ити атын үөрэх кыһаларын студеннар эмиэ кэлэллэр. Барыта хүрбэ оҕо биирдик хайысхаҕа биэстии участник бар биһиэхэ холобура. Сөп, онтон дьэ бу цифровой модельер салаатын эксперигэр туйаарытын бу хайысхаҕа бэйэҥ үлэлэһээччэҕин. Инники үлэлэспитиҥ дуу хайдаҕый? Ага, бу технологияны дизайн колледжыгар биһиэхэ цифровой модельер хайысха үлэлии турар, билигин бара турар. Эрдэ мин үһүс сылбын экспертыбын. Бэйэм буоллаҕына студионы сылдьаммын кыттыбытым бу компетенцияҕа кыттааччы курдук. Онтон үөрэнэммин, билигин бэйэбит устудьуоннарбытын бэлэмнээн, главный эксперинэн үлэлии сылдьабын. Күрэхпит бүгүн бүтэһик үһүс күнэ. Онтон бу үс күн ааста, биэс кыттааччылаахпыт. Саҥа мастерскай арыллан быйыл саҥа мастерскайбытыгар бастакы күрэхпит буолар. Онон олус долгутуулаах. Кыттааччылар төһө элбэхтэрий уонна оттон эксперт быһыытынан, бэйэҥ урукку кыттааччы даҕаны быһыытынан хайдах сыаналыыгын? Быйыл биэс кыттааччылаахпыт. Бэлэмнэнии үчүгэй, тоҕо этэргин ол мастерскайбытыгар оҕолорбутун үөрэтэбит. Ол иһин быйыл Россиятааҕы күрэххэ үчүгэйдик кыттыахпыт диэн эрэллээхпит. Эрэллээххит дии. Аха. Ото бу чемпионат түмүгүнэн бу Великий Новгородка, ону тэҥэ өссө Санкт-Петербурга кытта уһун уһун кээмэйдээх барар дии. Аха. Билигин бу сүүмэрдиир түһүмэх курдук буолар буоллаа дии Саха сиригин Саха сиригэр дии. Өссө ханнык компетенциялар баалларый бу манна хайырыгар эһибилэргитинэн? Тут холобура компетенциялар диэтэхэ 126-тан Үрдээх элбэх компьютерга сыһыаннаах компетенциялар бааллар. Ону таһынан холобура ити туохтарга профессияларга эттэхпитинэ ювелирдар геннэрэ, хоппардар геннэрэ туосайынан бу ханнык профессиональный үөрэх кыһата үөрэтэр ол компетенцияларынан холобура ити күрэхтэһии буолар. Били орто анал үөрэх кыһалара үөрэтэр хайысхаларынан. Онтон холобура кыттааччыларга били сертификат курдук бериллэр буоллаа дии. А дьэ арба итинкэбин эппэккэ хаалбын дьэ быйылгы сыллаахха ити уратыта диэн буолар. Бу кыайыылаахтар именно бу күрэхтэһии кыайыылаахтара туохтар тэрилтэлэр стажировочнай диэн холобура площадка биэриэхтээхтэр. Ону ону это гарантиялар уонна или үлэҕэ ылыахтаахтар диэн кыайыылаахтары. Үлэҕэ ылыахтаахтар. Үлэҕэ ылыахтаахтар диэн. Уратыта ити итиннэ сытар. Урукку хамсааһынтан. Аха. Оччотугар бу тун практика курдук буолар буоллаҕа дии салгыы өссө кинилэр идэлэрин таһымын үрдэтэллэригэр кыах бэриллэр. Оннук аха. Тэрилтэлэр өссө холобура чулууттан чулуулары көрөннөр ити үлэҕэ ылаллара холобура ити биир площадка диэн буолар. Аха. Сөп дьолус бэртээхэй бырайыак эбит уоннутун бу Арассыыйатааҕы форумҥа өссө даҕаны биһиги биир дойдулаахтарбыт ыччат дьон, оҕолор холонон көрдүннэр уоннутун бэйэлэрин бу идэлэрин баһылыылларыгар, булуналларыгар төһүү. төһүү күүс көмө эрэ буоллун дии. Кэлэн ыалдьытаабыккытыгар барҕа махтал буоллун. Аха, күндү көрөөччүлэрбит, онтон эһиги эмиэ бу курдук саҥаттан саҥа сонуҥҥа кыттыһын диэн ыҥырабыт. Өссө төгүл үтүө сэргэ хасыарданан күндү көрөөччүлэрбит үөрэ-көтө бу үүммүт үтүө күнү көрсүөххэ кулун тутар 16 күнэ чэбдик чэппиэр буолар эһиги саха телевидениетыгар саҥа күн биэриини көрө-истэ олороҕут. Күндү көрөөччүлэрбит, сотору кэминэн биһиэхэ оттон муус устар бу бэстибээл туһунан биһиги күннэтэ хаҥа күн биэриигэ саҥаттан саҥа хайысхаларынан ыалдьыттары ыҥырабыт уонна сиһилии бу ханнык хайысха хайдах быһыылаахтык барыаҕа диэн кэпсэтэбит. Онтон бүгүҥҥү күҥҥэ муус устарга бу хомус түмэлин үлэһитэ кэлиэҕэ. Хомус ситимэ диэн муус устар бэстибээл чэрчитинэн эмиэ туспа күрэх ыытылла турар эбит. Бу туһунан кэпсэтиэхпит, сиһилии билсиэхпит. Ону тэҥэ норуоттар икки ардыларынааҕы «Душа России» диэн бэстибээл туһунан биһиги эмиэ ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтиэхпит. Бу манна аан дойдутааҕы бастыҥ талааннаах, уус-уран талааннаах дьон-сэргэ кыттыахтара. Оннуттан сиһилии эмиэ сотору кэминэн билиэхпит. Итиэннэ аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Онон эһиги илдьиттэргитин, суруктаргытын ыытаарыҥ сотору кэминэн ол онно эмиэ тохтоон ааһыахпыт. Билигин бу чааска күн-дьыл туруга. Саха күнээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга сүрбэ 2 градус тымныы күнүһүн 10, илин эҥэр улуустарыгар сүрбэ 5 күнүһүн 9, соҕуруу улуустарга 16 күнүһүн 10, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 19, 10, Өлүөнэ Алын тардыытынан сарсыарда сүрбэ үс градус тымныы этэ, күнүһүн 11. Арҕаа улуустарга 12 уонна 5, Халаман диир улуустарыгар сүрбэ 5, 12, Дьааҥыга сүрбэ 9, 9, хотугулар арҕаа улуустарга 14 уонна 10 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 19 градус тымныы этэ, күн устата куораппытыгар соҕуруулу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1-4 метр тиэ түргэннээх тыалырыаҕа, бүгүн күнүс 7 уонна 9 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Олус сылаас күннэр үүннүлэр, сандал сааспыт тиийэн кэллэ, кэтэһэн күүтэн бараммыт дьэ олус даҕаны туманнаах, тымныы дьыбардаах кыһыннар биһигини кууһан турбуттара, онтон билигин дьэ сааспыт кэлэн бары даҕаны сүргэбит көтөҕүллэн, үөрэ-көтө бу күҥҥэ үлэҕэ-хамнаска Дьэ, айанга тун турунуохха диэн ыҥырабыт. Ватсапкытын ыытаарыҥ, билигин сарсыардааҥы сонуннар. Саҥа күн ыытааччыларыгар махтанабын, оттон салгыы сахалыы тылынан тахсар соннору көрөргүтүгэр ыҥырабын үтүө сарданнан. Ыам ыйынааҕы ыйаахха киирбэтэх бюджет үлэһиттэрин хамнаһа үрдүөҕэ. Бу маны толорорго республика хааһынатыттан миллиард солкуобайы тыырдылар. Ол аата ыйаахха хабыллыбатах 24 тыһыынча үлэһиккэ Ил Дархан дьаһалынан хамнас төлөбүрэ улаатыаҕа. Бу иннинэ олунньуга 54 тыһыынча бюджет үлэһиттэрин хамнаһын үрдэппиттэрэ. Аны саҥа дьаһалынан ветеринардар, баһаарынай сулууспа, Авиалесохрана, социальнай харысхал үлэһиттэрэ, экономистар, бухгалтердар, инженердэр уонна даатыттар хамнастара муус устар бастакы күнтэн үрдүөҕэ. Республика баһылыгын граныгар сайаапканы ылыы саҕаланыа. Кулун тутар 25 күнтэн муус устар 16 күнүгэр диэри гражданскай обществоны сайыннарыыга бу сылга туһуламмыт республика баһылыгын гранын ылыы ыытыллыаҕа. Бу туһунан ыччат дьыалатыгар министр солбуйааччы иһитиннэрдэ. Грант үбүлээһиннэри барытын учуоттаан уопсай суумата 110 мөлүйүөнтэн тахсас буолуоҕа. Куонкурус 16 хайысханан бырайыактары олоххо киллэриигэ барыаҕа. Маннык хабааннаах бырайыакка социальнай хайысхалаах коммерческай суох тэрилтэлэр киириэхтэрин сөп. Быйыл граммыт суммата улаатта. Сыллата биһиги буллаҕына фонд президентских грантов конкурска кыттаммыт бэйэбит бу региональный конкурспутугар эбии хаччы киллэрэбит. Онон былаана бүгүн фонд президентских грантов 4,8 мөлүйүөнү биэрдэ, холобура республикаҕа, онно бэйэбит онтон 69 мөлүйүөммүт. Саҥа направлениелар туһунан этэр буоллаххына, биһиттэн, конечно, СВО-ну поддержкалыыр направлениены эптибит, туох баар туохтарга виды грантов по направлениям барыта ити СВО тематынан эмиэ билиннэ, оннуттан патриотикаҕа элбэх хаччы урулунна, он добровольчествоҕа. Аллараа Бэстээх Чурапчы икки ардыгар автобус сырыыта олохтонуоҕа муус устар сүүрбэһэттэн күнтэн саҕалаан республика күнүн көрсө бу хайысханнан сырыыны тэлиэхтэрэ. 176 километр усталаах суолга 2 чаас курдук айанныахтара. Билиҥҥи туругунан саҥа маршруту үлэҕэ киллэриигэ туһааннаах инфраструктураны билиэт сыанатын олохтооһуҥҥа уонна уопсай бэлэмнэнии үлэтэ бара турар диэн Чурапчы улууһун баһылыга Степан Саргыдаев иһитиннэрдэ. Россия олохтоохторо быйыл сайын ханна сынньана барыахтарай? Саҥа ханнык маршруттары туристическай оператордар сүбэлииллэрий? Бу курдук ыйытыылары Интурмаркет 2023 диэн норуоттар икки ардыларынааҕы быыстапкаҕа туоһуластылар. Москваҕа буолбут Эспокин павильонугар хэтти 10 регионтан хэтти үс компания тиийэн кыттыыны ылла. Ордук үрдүк туризмҥа сүрүн болҕомтону гастрономическай турдар уонна национальнай колориттаах экотроптар ылалларын бэлиэтээтилэр. Холобура, Саха сиригэр былырыын 237 тыһыынча киһи тиийэн сынньаммыт, ол аата күҥҥэ 600 киһи кэлэн барбыта биллэр. Бу туһунан туризмы сайыннарыы ааҕыныстыбата иһитиннэрдэ. Аны икки сылынан ити сыыппара өссө икки төгүл хаҥыаҕа диэн эрэллээхтэр. Ол курдук, Саха сиригэр туризм өттүгэр аҥардас ураты аһын-үөлүн, үгэһин эрэ көрө буолбакка, атын өрүттэри эмиэ билсэ кэлэллэрин тоһоҕолоотулар. Холобура, ааспыт сылга республикаҕа промышленнай туризм олохтоммута, ол түмүгэр сүүһүнэн турист хайдах алмааһы, таас чоҕу хостуулларын көрбүттэрэ. Аны мантан ыла киинэ туурун оҥорор былааннаахтар. Биһиги Саха сирэ бу туристическай картаҕа аан дойду да гиэнигэр, Россия да гиэнигэр уже быдан интэриэһинэй уонна бэлэм буолан эрэрбитин көрдөрөр. Биһиги туроператордарбыт, гостиницаларбыт, турбазаларбыт бары ньымаларын кэҥэтэн, араас программалары, араас бииргэ хомуллан, түмүллэн үлэлээһиммит түмүктэрэ буолар ити как раз таки туризм элбэтэригэр уонна сыана түһүүтүгэр үлэлиир. Бары бииргэ үлэлээтэхпитинэ таһым быдан үрдүк буолар, хаччы хамнас өттүнэн быдан элбэх барыстаах буолан таххар уонна була били элбэх расходтары туохтары көҕөртөн биэрэбит уонна программабыт быдан интэриэһинэй буолар эбит. Күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр бэлиэтииллэринэн бу нэдиэлэ бүтэһигэр Саха сирин арҕаа баһыгар халлаан күүскэ сылыйыаҕа. Дьиҥэ кулун тутар ый, кыһыҥҥы уонна сааскы ыйдар быһа охсуулара буоларынан халлаан эмискэ уларыйыан сөптөөх. Бүтэһик улахан тымныылары бэҕэһээ Депутатскайга бигэргэппиттэрэ түүнүн 39 градуска тиийэ тымныйа сырытта. Бүгүҥҥү күн туругунан Хабаровскай эҥэриттэн халыҥ сис былыт тахсан, киин илин эҥэр улуустарыгар хойуу хаар түһэрэ күүтүллэр. Ону тэҥэ сөкүндэҕэ 9-тан 14 метрэҕэ тиийэ түргэннээх тыалланыа. Түүнүн 15-20, күнүһүн 5-7 градус тымныйара сабаҕаланар. Сарсыардааҥы сонуммут итинник күн устата сахалыы тылынан тахсар сонуннар көргүтүн умнуман көрсөххө диэри. Сааскы ылааҥы күннэргэ сибиэһи салгыҥҥа элбэхтэ сылдьыҥ, дьаарбайыҥ, күүлэйдэҥ, онуттун үлэһит дьон, оттон эбиэккит даҕаны кэмигэр тахсаҥҥыт сибиэһи салгыҥҥа хаамтаххытына, салгыы үлэлииргэ өссө күүс, кыах хайаан даҕаны эбиллиэҕэ уонна оттон саха телевидениетын кытта бииргэ буоларгытын эмиэ умнумаҥ. Билигин гороскобу көрөбүт. Хой, үүммүт саҥа күнү үлэ үөһүгэр түспэккэ, тус бэйэҕэр анаа. Туһалаахтык атаарар курдук дьаһан. Уруккуттан саныыр санааҕын, баҕаҕын толорорго кыһалын. Атыы-эргиэн өттүгэр үчүгэй күн. Оҕус. Ыраах айаҥҥа турунарга, айылҕаҕа тахсан сынньанарга сөптөөх күн. Соһуччу доҕоргун кытта көрсүөххүн сөп. Бэриллибит соруктары тутатына оҥорон ис, сарсыҥҥыга хаалларыма. Игирэлэр. Күнүҥ саҕаланыыта араас санаалар киириэхтэрэ. Ол эрээри онно болҕомтоҕун уурума. Бииргэ үлэлиир дьоҥҥун, доҕотторгун уонна дьиэ кэргэҥҥин өйдүү сатаа. Араак. Чугас дьоҥҥун кытта мөккүһүү тахсыан сөп. Дьон сүбэтин истэ уонна ылына сатаа. Киэһэҕин бэйэҕэр туһалаахтык, сынньалаҥнык атаарарга дьулус. Хахай. Саҥа билсиһиилэргэ табыгастаах күн. Саныыр санааҕын искэр хаайбакка, тулалыыр дьоҥҥун кытта үллэстэн ис. Бириэмэҥ түргэнник ааһыаҕа, түгэни мүччү тутума. Кыыс. Соһуччу мэһэйдэртэн сылтаан күнүҥ былаана уларыйан сөп. Буолар түгэннэри ыксаабакка уонна долгуйбакка ылынан ис. Бүгүн үлэҕэ-хамнаска табыгастаах күн. Ыйааһын. Олоххо саҥаны киллэрэргэ, тугу эрэ уларытарга сөптөөх күн үүммүт. Бэйэҥ тускунан умнубакка, доруобуйаҕын көрүнэ сырыт. Бириэмэҕин доҕотторгун кытта атаар. Скорпион. Бу күн харчы боппуруостарын быһаарыма. Киэһэтин дьиэ кэргэҥҥин кытта бииргэ буол. Ылыммыт үлэҕин ыһыктан кэбиһимэ, тиһэҕэр тириэрдэргэ кыһалын. Охчут. Суолга сэрэхтээх буол. Бүгүн ыксаабакка, аргыый сылдьан сыалгын ситис. Мунньуллубут сылааҕын сибиэһэй салгыҥҥа хааман таһаарар ордук. Чубуку. Дьон тылыттан иҥнибэккэ, санааҕар туппакка, күҥҥүн холкутук атаара сатаа. Үлэ өттүгэр саҥа уларыйыылары киллэрэргэ үчүгэй күн. Киэһэлик ыалдьыттары күүт. Күрүлгэн. Тулалыыр дьон эйиэхэ тугу сүбэлииллэрин өйдөөн иһит. Эппит тыллара инникитин ыйан-кэрдэн көмөлөһөн биэриэхтэрэ. Сүтэрбит малыҥ көстөн кэлиэн сөп. Балыктар. Үлэҕэр үөрэххэр көрсөр кыра ыарахаттарга болҕомтоҕун уурума. Күннээҕи туруоруммут сыалгын толоро сатаа. Саҥа билсиһиилэр, соһуччу көрсүһүүлэр буолуохтара. Саха экспедицията уһук хоту сытар улуустарынан экспедицияҕа уһун айаҥҥа турунна диэн иһитиннэрэллэр. Ол курдук бастакы экстремальнай авто экспедиция сүрүн сыала диэн Саха сирин тымныы оройунан биллэр уһук хоту Өймөкөөн, Үөһээ Дьааҥы ытык сирдэринэн сылдьан туризм хайысхатын сайыннарарга кэтээн көрүү буолуоҕа. Айанньыттар иллэрээ күн газ Соболь уонна Toyota Cruiser массыыналарынан Томпо улууһун Хаандыгатыгар таарыйбыттара, онтон салҕыы Өймөкөөҥҥө уонна бу Үөһээ Дьааҥы сылдьаннар кинилэр Киһилээх хайатыгар эмиэ дабайыахтаахтар уонна өссө бу фестивальга кытта сылдьыахтаахтар диэн иһитиннэрэллэр. Билигин салгыы Чокурдаахха тиийэбит. Чокурдаахха Индигирка кубога диэн эмиэ сылын ахсын ыытыллар спартакиада аһыллыыта буолла. Чокурдаахха бу 16 төгүлүн ыытыллар Индигирка кубога Кубогар Аллайыаха, Абый, Муома улуустарыттан спортсменнар кытта сылдьаллар. Бу спартакиада Кулун тутар уон ахсыс күнүгэр диэри ыытыллыаҕа уопсайа алта көрүҥҥэ арахсан спортсменнар күөн күрэс былдьаһыахтара теннис, волейбол, булдьанан ытыы, хапсаҕай, мас тардыһыы уопсайа 97 спортсмен кытта сылдьар диэн иһитиннэрэллэр. Емельян Ярославскай аатынан түмэл Санкт-Петербурга быыстапкатын көрдөрүөҕэ бу туһунан үллэстэбит. Кулун тутар уон сэттиһиттэн муус устар уон алтыһыгар диэри Санкт-Петербург куоракка Емельян Ярославскай аатынан түмэл «Якутский стиль, наследие и творчество» диэн быыстапканы тэрийиэҕэ. Тэрээһин чэрчитинэн музей үлэһиттэрэ норуот маастардарын туһунан киинэлэри көрдөрүөхтэрэ, саха национальнай таҥаһын туһунан лекция ааҕыахтара, сылгы сиэлинэн өрөөһүҥҥэ маастар-кылаастары ыытыахтара уонна оҕолорго сахалыы остуол оонньууларын оонньотуохтара. Санатан эттэххэ, 2022 сыл сэтинньи тохсус күнүгэр Арассыыйа этнография музейа култуура федеральнай судаарыстыбаннай бюджетнай тэрилтэтэ бу курдук сөбүлэһии түһэрсибиттэрэ диэн этэллэр. Ити курдук манан биһиги тэттик сонуннарбытын түмүктүүбүт. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги WhatsApp илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин эмиэ ыыта олоруоххутун сөп. Эҕэрдэлэр, илдьиттэр кэлэн сыталлар. Сотору кэминэн хаартыскалааммыт биһиги көрдөрүөхпүт диэн этэбит. Сөп, уонна оттон сотору кэминэн муус устар бэстибээл чэрчитинэн бу хомус күрэһин туһунан биһиги ыалдьыппыт кэлиэҕэ итиэннэ Душа России диэн аан дойдутааҕы бэстибээл эмиэ ыытылла турар. Бу туһунан бу Нам улууһугар уонна манна Гагарин аатынан култуура киинигэр эмиэ улахан суолталаах быыстапка буолаары турар. Бу туһунан ыалдьыттарбытын көрсүөхпүт сотору кэминэн. Үмит күн үтүөтүк сээтин, хасыҥа күҥүт саргылаах буоллун, күндү көрөөччүлэрбит, эпипи курдук Сахабыт сирин бары улуустарыгар, нэһилиэктэригэр элбэх тэрээһиннэр, кэккэ тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Олортон Биһиги биир идэлээхтэрбит Нерюнгрига, Иенграҕа бу табаһыттар чемпионаттарыгар киирэ сылдьаллар. Аан дойдутааҕы табаһыттар чемпионаттара бэҕэһээҥҥи Горняк стадиоҥҥа кыттыылаахтары регистрациялааһын саҕаланна диэн биир идэлээхтэрбит иһитиннэрэллэр. Манна тас дойдуттан кытта кытта кэлбиттэр. Ол курдук Монголияттан, Кытайтан, Исландияттан, Гренландияттан кытта кэлиэхтэрэ. Уонна Арассыыйа атын регионнарыттан Амур уобалаһа Уһук Илин аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттарын ассоциациятын сүүмэрдиир хамаандата Бурятия, Иркутск уобалаһа, Красноярскай край, Магадан уобалаһа, Мурманскай уобалас, Тыва, Сахалин, Хабаровскай край, Ханты-Мансийскай автономнай округ, Чукотка, Ямало-Ненецкай автономнай округ уонна Ненецкай автономнай округ кэлэннэр манна кытта сылдьаллар. Саха сириттэн икки хамаанда уопсайа 218 киһи кыттара былааннанар. Уопсайа чемпионакка сүрбэ судьуйа үлэлиэҕэ, хамаандаҕа икки эр киһи уонна икки дьахтар кыттыһыахтара. Онон дьэ Бу күүрээннээх күрэххэ кытта сылдьар кыттааччыларга бука барыларыгар биһиги ситиһиилэри баҕарабыт уонна саха телевидениетыгар биллэн турар бу холбонуулар даҕаны уонна сюжеттар хайаан даҕаны баар буолуохтара. Билигин биһиги Уус Маайаҕа тиийэбит. Уус Маайа улууһун Күп национальнай нэһилиэгэр Чээчэбил диэн национальнай ансаамбыл тэтимнээхтик үлэлии олорор. Кинилэр бэйэлэрин улуустарын уонна бүттүүн Саха сирин бэйэлэрин үҥкүүлэринэн ыраах сиринэн аатырдаллар уонна төрүт үгэһи национальнай үҥкүүнү өрө тута сылдьаллар чээчэбиллэри кытта билсиэххэ. Уус Маайа улууһа Күп национальнай эбэҥки нэһилиэгэ. Мэккэ хайа киэргэллээх Алдан эбэ үрдүк биэрэгэр олохсуйбут нэһилиэккэ 2021 сыл туругунан түөрт сүүстэн тахса киһи олорор. Кыһынын оройуон кииниттэн кыһыҥҥы массыына суола баар, сайынын өрүһүнэн айан арыллар. Көхтөөх ыччаттаах, инникигэ эрэллээх сэргэх дьонноох үтүө дойду сыламныыр үрүҥ күннээх көрүстэ уонна тэтимнээх һээдьэ үҥкүүтүгэр ыҥырда. Күндү көрөөччүлэр, эһигиннигитигэр Күп сирин киэн туттуута, Чээчэбил үҥкүү ансаамбыла. Үҥкүү барахсан хас биирдии киһиэхэ эрчими эбэр, тулалыыр эйгэтин сырдык сардаҥаларынан толорор аптаах күүстээх. Хотугу үҥкүүнү сөргүтүүннэн уонна чуолаан бу эбэҥки үҥкүүтүн киэҥ эйгэҕэ сырдатыыннан дьарыктана сылдьар биир бастыҥ ансаамбылынан Чээчэбил үҥкүү ансаамбыла буолар. Уус Маайа улууһун Күп нэһилиэгэр ыалдьыттыы кэллибит уонна бу ансаамбыл салайааччытын Алена Николаевна Барашкованы кытта бу сарсыарда кэпсэтиэхпит. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Уонна дьэ бу Эбэҥки национальнай нэһилиэгэр кэлэн турарбыт быһыытынан Менду. Менду. Алена Николаевна, дьэ маннык элбэх киһини, маннык элбэх оҕону суос соҕотоҕун бу маннык үҥкүү кэрэ эйгэтигэр үөрэтэ, такайа, уһуйа сылдьар эбиккин. Бэйэҥ бу эйгэҕэ киирбитиҥ төһө өр буолла? Мин сүрэҕим сөбүлүүр, идэтин таламмын бу култуура эйгэтигэр сөбүлээн туран үҥкүлүүбүн. Бу чэчириир чээчибиллэри кытта манна үлэлээбитим сэттис сылым. Ол иннэ эмиэ үлэлии сылдьыбытым. Ситиһиилэргит үгүс буолуохтаахтар. Ситиһиилэрбит олох элбэхтэр. Киһи этэргэ дылы билигин мин уже өйдөөбөт да буоллум. Долгуйаммын. Биттэн биир үчүгэй үрдүк ситиһии кэлэн иһэр. Омук сиригэр тиийэн, бу Арассыыйа таһымыгар элбэх сиргэ көрдөрбүт буолуохтаахытчы эбэҥки култууратын. Эбэҥки култуурата, төрүт үгэстэрэ, тыла-өһө инникитин үүнэ-сайда турарын туһугар туох үлэ ыытыллыахтааҕый эн санааҕар уонна туох баҕа санаалар баалларый? Онтон мин санаабар биһиги бу култуурабытын, өбүгэбит үгэһин, тылын-өһүн илдьэ сылдьарбытыгар ырыанан да буоллун, үҥкүүнэн да буоллун, тылбытын хатылаан, дьоммут тугунан дьарыктаммыттарын ол баар үһүйээннэринэн, номохтору туруоран, эбэҥкилии эттэххэ Нимингакаан диэн. Ол оннуктары оҥороммут бу биһи дьоммут үгэстэрин элбэххэ үөрэтэбит. Уонна оттон инники өттүгэр саманнык төрөөбүт дойдулаах киһи дойдутун, өбүгэтин, үгэһин өйдүөхтээх, саныахтаах, үйэтитиэхтээх дии саныыбын. Уонна бу үҥкүү киһи олоҕор туох суолталааҕый эн өйдөбүлгүнэн? Үҥкүү киһи олоҕор олус үчүгэй суолталаах. Мин олох үлэбэр кэлэрбэр олох үөрэн кэлэбин. Туохха барытыгар үчүгэй. Этэргэ дылы дьиэҕэр хаама да сылдьаргар үчүгэй, настроениеҥ да көтөҕүллэр үчүгэй, этиҥ хаанын чэбдигирэрэ кытта үчүгэй. Илиин атаҕын уҥуоҕун да ыалдьыбат буолар бу диэн эттэххэ. Оччоҕуна эпикэ диэри үҥкүүлүү сырыттахха киһи чөл, чэгиэн буолар уонна уһун үйэлээх буолар диэн этиэххэ сөп дии. Уонна саамай сүрүнэ дьоллоох буолар. Мин кыра эрдэхпиттэн начальник класстын үҥкүүлүүргэ сөбүлүүр аай этим. Ол иһин үөрэ-үөрэ кэлэбин даҕаны настроением да көтөҕөллөр иһин. Уонна туох туох баар ситиһиим барыта таххан үҥкүүлээн кэлээччибин. Этэн кэлэбин манна. Хаһыс сыллаахтан дьарыктанаҕын? Мин 2005 сылтан аха дьарыктанабын. Уже үҥкүлээн хаалаабытым диэххэ. Аха. Үҥкүүлүүргүн сөбүлүүгүн? Үҥкүлээн аха олох олох өйөрө-өйөрө хайыбын этэлэбин. Астынаҕын. Уонна олох эппикэ диэри үҥкүүлүү да һыртаххытына бу оҕолору көрдөххө бу үҥкүүлүү дьоннор астыналлара, дуоһуйаллара, дьоллоноллоро уот харахха быраҕыллар. И могу с уверенностью сказать, что этот ансамбль, он замечательный. Замечательные танцы, замечательные люди, замечательный руководитель и замечательные участники. И можно сказать, уникальный. Да, уникальный каждый в своем роде. Оҕолорго баҕарабын, хайаатар даҕаны төрөөбүт дойдуларын умнубатыннар, төрөөбүт сахаларын тылларын, эбэҥкилэрин тылын хаһан да умнубатыннар. Онна куруутун бу ханна да бардаллар, чээчэбиллэрин өйдүү ханы сылдьалларыгар үрдүк, үөрэхтээх, куруутун кыайыылаах, хотуулаах дьону баҕарабын. Олус үчүгэй чээчэбиллэргэ ситиһиилэри баҕарабыт, өрүү үүнэ-сайда туруҥ уонна хас биирдии үҥкүүгүт киэҥ эйгэҕэ тахсан дьон биһирэбилин, үгүс көрөөччү ытыһын тыаһын ыллын диэн баҕарабыт. Барҕарыҥ! Махталы кытта! Аскалон Семенов, Александр Колмогоров, Саҥа күн, Уус Маайа. Кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү үксэтэр талба талааннаах ыччаты, дьону-сэргэни, нэһилиэнньэни кытары биһиги саҥа күн биэриигэ күннэтэ көрөн киһи эрэ сүргэтэ көтөҕөр, үөрэр, астына көрөр манньыйар. Уоннатон бу сандал сааһы көрсө биһиги биир идэлээхтэрбит хубу курдук ханнык баҕар нэһилиэккэ, улууска тиийэннэр дьон, үлэһит дьон хайдах үлэлии-хамсыы сылдьалларын сырдаталлар, кэпсииллэр. Онон дьэ хас нэдиэлэ ахсын эһиги кэтии-маныы сылдьыҥ. Бу хаас ханнык улууска биһиги биир идэлээхтэрбит тиийиэхтэрэй. Кинилэр бастыҥ туруу үлэһиттэрин кытары кэпсэтиэхтэрэ уонна бу курдук эфирдэргэ таһаарыахтара, эфирдэргэ быһа холбонуулар, биэриилэри устуохтара уонна нэһилиэнньэни кытары көрсүһүү, үрүҥ халааттаах аанньаллар эмиэ тиийиэхтэрэ. Онон дьэ быраастары даҕаны көрсө уонна саха телевидениетын араас эйгэ биэриилэригэр үлэлиир ыытааччылары талааннаах биһиги биир идэлээхтэрбитин эһиги көрсүҥ. Онтон кулун тутар сүрбэһи сүрбэбиирис күннэригэр Кэбээйи Мукучуктугар айаннаары бараары сылдьаллар. Онтон онтон атын кэлэр нэдиэлэҕэ ханнык улууска нэһилиэккэ тиийэллэрин эһиги эмиэ саҥа күн биэриттэн эрэ истиэххит, билиэххит. Онтон саха телевидениета сарсыардаттан киэһэҥҥэ диэри нэдиэлэ устата үлэлиир уонна оттон нэдиэлэ бүтүүтүгэр биһиги уонна диэн биэриини киэһэтин кэрэхсээн, сынньана көрөбүт, истэбит. Ол курдук бу бээтинсэҕэ саха ырыатын сайдыытын тула кэпсэтии буолуоҕа, ону болҕойон көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт уонна көрөөччү хараҕар аныгы музыка уонна саха төрүт ырыатын дорҕооннорун силбэһиитэ көстүөҕэ. Ыҥырыылаах ыалдьытынан Арассыыйаны аар-саарга аатырдыбыт биллиилээх продюсер, тотуу бөлөх төрүттээччитэ Иван Шаповалов бэйэтин санаатын кэлэн үллэстиэҕэ, биэриигэ кэлэн уонна биһиги киэн туттар ырыаһыттарбыт Саарын уонна Дьүрүйээнэ кэлиэхтэрэ. Арассыыйа таһымнаах музыканнар бэйэлэрин көрүүлэрин оҥоһуллан тахсыбыт айымньылары утары уунуохтара кулун тутар 17 күнүгэр киэһэ 9 чаастан уонна биэриини көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Пишем. Сахалыы ыллам ырыа биһиэхэ хас биирдии бэйэбитигэр ордук чугас истиҥ буоллаҕа. Ол эрэн тоҕо аан дойду истээччитин, кутун, сүрүн тутар сахалыы ырыалар суохтарый? Тоҕо биһиги истиҥ эйэлээх ырыаһыттарбыт аан дойду киин түһүлгэтигэр сахалыы сайаҕас тылынан ыллаабаттарый? Саха төрүт ырыатын уонна аныгы кэм музыкатын дьүөрэлэһиилэрэ сөптөөх дуо? Арассыыйаны аар-саарга аатырдыбыт, аан дойдуну соһуппут, сөхтөрбүт тату бөлөх төрүттээччитэ уонна продюсера Иван Шаповалов уонна саха ырыаһыттара Саарын уонна Дьүрүйээнэ бу бээтинсэҕэ саха телевидениетигэр уонна биэриигэ киэһэ 9 чаастан. Ити курдук кулун тутар 17 күнүгэр бу бээтинсэҕэ уонна биэриини киэһэ 9 чаастан сынньана таарыйа көрөөрүҥ диэн. ыҥырабыт. Билигин WhatsApp илдьиккэ эҕэрдэлээх сурук кэлэһэтэр, ону көрдөрүөххэ. Күндү дьүөгэбитин Марияны үбүлүйдээх күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит, чэгиэн доруобуйаны, табыллыыны, ситиһиини баҕа санаан туолан иһэригэр баҕарабыт. Куруутун маннык кырыһыабай, көхтөөх позициялаах ыллыы туойа сырыт биһиги бииргэ үөрэммит оҕолоруҥ эҕэрдэбитин ыытабыт тыһын Хатылы орто оскуолатын 1975 сыллаах выпустара куруутун даҕаны бу курдук күлэ-үөрэ, мичилийэ сылдьаргар баҕарабыт дииллэр. Илдьиттэргитин, суруктаргытын өссө ыытаарыҥ. Онтон билигин сотору кэминэн биһиги муус устар бэстибээл туһунан ыалдьыппыт кэлиэҕэ, киириэҕэ. Оннуттан Афанасьев Сергей Степановичка эмиэ бүгүҥҥү төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэ ыыталлар. Сонун салгыыбын. Саха сиригэр геологическай чинчийини ыытарга Россия айылҕа министерствота үбүлээһини улаатыннарда. Сүрүннээн углеводородтары көрдүүр үлэҕэ 4 миллиардтан тахса солкуобай аныахтара. Чинчийии үлэтэ Арктика түөлбэтигэр барыахтаах, маныаха Сир баайын хостооччулар эмиэ интэриэстээхтэр. Ол иһин республика иһигэр үлэлээччилэр үксүн бөттүгэр бэйэлэрэ үп көрөллөр. Холобура, кэлиҥҥи сылга сир баайын үөрэтиигэ инвестиция икки төгүл улааппыт. Экспертэр бэлиэтииллэринэн, Саха сирэ Россия атын регионнарыгар холоотоххо, сирин баайынан инникилээх диэн сыаналанар. Республикатааҕы клиническэй балыыһаҕа ааспыт сыллаа түмүктэри таһаардылар. Ону сэргэ 5 сыл иһигэр перинатальнай киин кэккэ ситиһиилэрин Россия үрдүнэн бастыҥ перинатальнай кииннэр икки ардыларыгар төрдүс миэстэни ылбытын санаттылар. Маны тэҥэ балыыһа цифровой трансформацияҕа 5 бастыҥ медицинэ тэрилтэтин кэккэтигэр киирбитин иһитиннэрдилэр. Бу көрдөрүүлэр кэллэктиип биир санаанан үлэлиирин түмүгэр кэллэ диэн специалистар билинэллэр. Тыынча үрбэкки сылга биһиги успехпыт диэн холобура бу перинатальный центрбыт бу Российскай Федерация үрдүнэн төрдүс миэстэ ылбыта биһиэхэ биһигини үөрдэр. Уонна биһиги балыыһабытыгар бу кислороднай станция киирбитэ ту тыынча үрбэк ыллаахха. Уонна биһиги биир бырааспыт неонатолог врач эмиэ бу республика үрдүнэн бу наставничество диэҥҥэ бастакы миэстэни ылбыта. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка быйыл 4 тыһыынчаттан тахса миэстэ бюджеттан үбүлэнэр буолла. Онуоха үөрэххэ ылыы саҥа быраабылаларга олоҕуруоҕа. Ол курдук институттар уонна факультеттар элбээбитэ биэс хайысхаҕа докумуону ылыахтара. Бу иннинэ иккиттэн уоҥҥа диэри салааҕа көҥүлэнэрэ. Ону таһынан абитуриент хайа үөрэххэ ордук талаһарын уочарат бэрээдэгинэн сайабылыанньатыгар ыйыахтаах, ханныгы талбыта үөрэххэ киирэригэр учуоттаныаҕа. Иккиһинэн, күнүскү уонна кэтэхтэн төлөбүрдээх да миэстэ буоллун, балаҕан ыйын бастакы күнүгэр диэри ыччат, студент үрдүк аатын сүкпүтэ чопчу биллиэҕэ. Абитуриент заявлениетыгар хас биирдии специальныйар кини бастатан туран ханнык специальностька киирэр нүөмэр туруорар, холобура бииртэн биэскэ дылы ылар буоллахха, бастатан туран бастакы специальностька кини биир нүөмэр туруорар, потом иккис баҕар үөрэҕэ иккис уонна оннук бара турар. Ол онно процедура зачисления буоллаҕына, конкур кыайар буоллаҕына, ол бастакы приоритеты, иккис приоритета зачислениета буолуоҕа. Урут сылларга абитуриент бу бюджеттан холобура биэстээх киирэр буоллаҕына кини оригинал туттарыахтаах этэ уонна заявление согласие на зачисление суруйуохтаах этэ. Ол быйылгыттан суох буолар, ол гынан баран син биир бу оригиналын обязательно туттарыахтаах. Дьокуускайга норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһиттэ Ил Түмэн дьокутаатынан үлэлээбит Александр Миронов сырдык кэриэһигэр ыытыллар «Серебряный пеликан» диэн учууталлар маастарыстыбаларын үөрэтэр ньымаларын сыаналыыр күрэх кыайыылаахтарын ааттаатылар. Бу манна уопсай 15 учуутал республика араас улууттан кэлэн хас да түһүмэхтэн турар күрэххэ кытынна. Ол курдук учууталлар аҕа уруоктары, маастар-кылаастары ыыттылар, ону сэргэ ыҥырыллан кэлбит уопуттаах уһуйааччылар сатабылларын үөрүйэхтэрин көрдүлэр. Куорат классическай гимназиятыгар алын кылаас учууталынан үлэлиир Эмма Федотова бастыгынан ааттанна. Манна сэргэ быйыл аан бастакытын учуутал идэтин баһылыахтаах устудьуоннар иккардыларыгар «Крылья педагогики» диэн күрэҕи эмиэ ыыттылар. Маннык күрэхтэр хаамыы үчүгэйдэрэ диэн атын дьону көрөн, дьон атын киһи ким эрэ хайда эрэ гынарын көрөҕүн уонна бэйэн үлэҕин уже атын өттүттэн эмиэ көрөҕүн. Тугу хэпкэ гынабын, тугу сыыһабыный, ханнык хаҥа методтары көрүөххэ эбий. Уонна бу атын иһиттэн кэлбит эксперттарбыт семинардарыгар, мастер-класстарыгар сылдьаммыт ыныры элбэх бэйэбэр хаҥаны биллим уонна үөрэнним диэххэ. Сарсыардааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсөхө диэри. Өссө төгүл үтүөкэннээх хасыарданан күндү көрөөччүлэрбит, оттон бу бүгүн дьоҕус дьиэ туттуута да буоллун, уопсайынан биһиги бу бэйэбит оҥорон таһаарар бородууксуйабытын ордук сыаналыырга уонна бэйэбит аһылыкпытын, иҥэмтэлээх аһылыкпытын сиэтэхпитинэ эрэ биһиги доруобуйабыт чэбдик уонна чэбдик туруктаах буолуохпут. Нөмүгүтээҕи килиэби оҥорор собуот Саха сирин олохтоохторун доруобуйаларын туругун бөҕөргөтөр сылтан Д битэмииннээх килиэби таһаарда. Бу килиэп эпидемиологияҕа уонна гигиенаҕа киинин лабораториятыгар анал чинчийиини ааспытын түмүгэр буһан тахсыбыт бу курдук олус сымнаҕас уонна киһи доруобуйатыгар туһалаах киһиэхэ Д битэмиини биэрэр иҥэмтэлээх килиэптэр өссө даҕаны маҕаһыыҥҥа бары маҕаһыыннарга атыыга таҕыстылар. Онон хас биирдии дьиэ кэргэн бу үлэ кэнниттэн буоллун эбэтэр сарсыардаҕытын көрсө бу килиэби атыылаһыаххытын, ылыаххытын сөп диэн ыҥырабыт уонна кэпсиибит. Итиэннэ уран тарбахтаах маастардар үлэлэрин, хамнастарын эһиги бэлэх оҥороҥҥут чугас киһитигэр уунуоххутун сөп, саха сатаабата суох кинигэни атыылаһыаххытын сөп. Ол курдук, Блеск маҕаһыыннарыттан, айар кинигэ кыһатын маҕаһыыннарыттан уонна Гор печать киоскаларыттан эмиэ ылыаххытын сөп. Итиэннэ бу Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатын бастакы этээһигэр 112 кабинетыттан ылыаххытын сөп диэн санатабыт. Софья Наумова уонна Айталина Константинова иккис бу кинигэлэрэ сүрэхтэммитэ уонна оттон чугас киһигитигэр бэйэҕитигэр даҕаны бу кинигэни ыллаххытына эһиги олох улахан библиотекаҕытыгар эбии баай буолуоҕа. Уонна бу тыыннаах доҕуһуолу, тыыннаах музыканы сэргээччилэргэ кулун тутар сүрбэ төрдүс күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр киэһэ 5 уонна 8 чаастан Бастыҥ музыканнар, ырыһыттар улахан түһүлгэлэригэр ыҥырабыт. Бу дьоро киэһэ музыканнара Михаил Перетертов, Иннокентий Готовцев, Егор Ефимов доҕуһулларынан ыллыахтара. Опера театрын солистара Зинаида Колодезникова, Александр Емельянов, эстрада ырыһыттара Сахая, Александр Бурнашов, Анастасия Готовцева, Бүккэ Бөтүрөп, Өркөн, Далаана, Игорь Егоров, Николай Андросов, уонна да атыттар. Тыыннаах бөлөхтөр кыттыахтара Амака, Түмэн, Тыс, Уус, Дорҕоон дойду уонна ыраахтан ыалдьыттар эмиэ кэлэллэрэ күүтүллэр. Хэмэн Сиипсэп, Чысхаан, Өймөкөөнтөн, Мэхэ Сэмэнэп, Сунтаартан, Дьура Үөһээ Бүлүүттэн Владислав Васильев, Кылыһах, Ньурбаттан Сардаана Осипова, Валерий Корякин, Саргылаана Константинова уонна аҕам саастаах кыттааччы Клара Ксенофонтова. Олоҥхо театрын артыыһа Анастасия Алексеева уонна кини Модун хаан бөлөҕө кэлэн ыалдьыттыахтара билиэттэри Центральнай киинэ театрыттан, Кулаковскай аатынан доҕордоһуу дьиэтин кассаларыттан уонна Саха концерт .ру сайтыттан ылыаххытын сөп. Тыыннаах музыканы, тыыннаах доҕуһуолу сэҥээрээччилэри биир эрэ күн буолар музыка бырааһынньыгын куоттарымаҥ диэн ыҥыраллар. Онон сахаконцерт.ру сайтыттан эһиги дьиэҕититтэн олорон эрэҥҥит билиэттэри ылыаххытын уонна бу дьоро умнуллубат тэрээһиҥҥэ сылдьыаххытын сөп. Муус устар ыччат бэстибээлин чэрчитинэн кэккэ тэрээһиннэр эмиэ сүүмэрдиир түһүмэхтэр эмиэ ыытылла тураллар. Бүгүн биһиги хомус түмэлин үлэһитэ Айсен Дьоллоохову кытары кэпсэтиэхпит. Хомус күрэҕин туһунан бу муус устар бэстибээл хас даҕаны хайысханан ыытыллар, оннуттан хомус хайысхатыгар бу күрэх сүүмэрдиир түһүмэҕэ түмүктэннэ диэтиҥ. Оннук бэҕэһээ киэһэ сайаапка тутуллан бүттэ. Сүрүннээн буоллаҕына сүрбэ алта кыттааччы баар буолла. Бүгүҥҥэттэн саҕалаан куоластааһын саҕаланар. Бу хомус түмэлин уонна киинин страницатыгар ВКонтакте, ВК-ҕа Онон Саха сирин олохтоохторо эһиги сөбүлүүр хомусчуккутугар бэйэҕит куоласкытын биэриэххитин сөп. Оннук гынаҥҥыт эһиги биир кыттааччыны тутатына финалга таһаарыаххытын сөп. Быһыллар дьэ, хааллараллар дии салгыы. Аха, салгыы хааллараллар. Онтон тоҕус кыттааччыны буоллаҕына дьөлүүр сүбэ талар. Ол аата уопсайа 10 киһи финалга тахсар. Финалбыт буоллаҕына биһиэнэ сүрбэ үһүскэ, кулун тутар сүрбэ үһүс күнүгэр буолар. Театр юного зрителя. Эмиэ кэлэн көрүөххүтүн сөп. Эмиэ бэйэҕит сөбүлүүр кыттааччыгытыгар өскөтүн ол финалга киирбит буоллаҕына кэлэн ыалдьыаххытын сөп киниэхэ. Төһө элбэх кыттааччы баарый уонна бу хаастарынан холобура бөлөхтүнэн арахсар дуу, хайдах дуу? 18 саастан 35 сааска дылы эдэр ыччат кыттар. Бу муус устар диэн эдэр ыччат бэстибээлэ буолар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына эдэр ыччат кыттар бу күрэххэ. Түһүмэхтэри хайдахтарый? Түһүмэхтэрэ. Былырыын буоллаҕына биир эрэ түһүмэхтээх этэ. Оттон биллэр тугунан дьылыным бу күрэхпит тугун онлайн эрэ буолар этэ. Бу сырыыга буоллаҕына бастакы түһүмэҕэ онлайн буолар. Улаата буоллаҕына бээлэрэ бээлэрин айымньыларын устан устан ыыталлар. Уонна ол кэнниттэн финал буолар. Финалга буола 10 киһи киирэр, ол 10 киһиттэн үс кыайыылаах тахсар. Бастакы миэстэни ылбыт киһи сүрбэ кулун сүрбэ алтыс күнүгэр муус устар бэстибээл сабыллыытын киэһэтигэр кини хомуска тардан иһитиннэрэр. Отон ааттаах-суоллаах бу хомусчуттар бааллар доо, уонна отон бу хаҥа хаҕалаан эрэр, уонна уруккаттан бу хомустардар индин хайдай уратылаһар дуу? Аха, бу манна буоллаҕына саҥа да хаҕалааччылар бааллар, идэтийбит даҕаны хомусчуттар бааллар, бары бииргэ төһө кыахтаахтарынан кытталлар. Оттон дьоҕур быһаарар буоллаҕа дии. Биирдиилээн бөлөҕүнэн хайдаҕай? Аха, бөлөххө биир эрэ бөлөх бар, эдэр ыччакка диэн. Атын тохтонон арахсыбат. Аныгылыы ньыманы туһанан диэн. Ол аата буоллаҕына араас фонограмма да буолуон сөп дии. Аныгылыы тэтимнээх музыканнан, атын музыкальный инструменан доҕуһуоллаан, билигин олус киэргэтиэхтэрин, киэргэтиэхтэрин сөп. Сэргэх тухтар элбэх баҕайылар. Нүөмэрдэр элбэх баҕайылар. Уонна буоллаҕына бу күрэхпит быйыл Бүөтүр Оготоев аатын сүгэр. Бүөтүр Оготоев диэн буола бу аныгылыы хайысханы саҕалаабыт киһинэн буолар. Кини бастакынан бу күөл, кыыл сүөл хаҥатын таһааран хомуска тыһатан иһитиннэрбитэ. Ол аатын биһиги буолла. Бу кини буоллаҕына туох виртуоз хомусчут. Аны дойдудаҕа виртуоз хомусчут. Ол кини аатын үйэтитээри бу сыалтан бу конкурс. Сүүмэрдиир түһүмэх буолла диэтигит, билигин холобура ити финалга хааларга көрөөччүлэр куоластаан быһыахтарын сөп хаалларыахтарын сөп диэтин диэн, уопсайа хас кыттааччыттан хаалыахтааҕый диэн уонна көрөөччүлэр ханна көрүөхтэрин сөбүй диэн куоластыылларын өссө тоһоҕолоон этиэххэ. Аха, сүрбэ алты кыттааччыттан биир кыттааччыны талаллар. Көрөөччүлэр. Буоллаҕына биһиги бу хомуспут түмэлин, уонна киинин страницатыгар ВКонтакте. Аха, онно барытын таһаарыахпыт. Бу бүгүн 12 чаастан хааланар, уонна хассын 12 чаастан бүтэр, түмүктэнэр. Ол куоластааҕа. Сүрбэ биэс киһиттэн биир киһи эрэ хаалар. Сүрбэ алта киһиттэн. Сүрбэ алта киһиттэн дьэ. Биир киһини талаллар, онтон тоҕус киһитин дьүүллүүр сүбэ талар. Сөп, дьэ олус интэриэһинэй эбит. Оннуттан бу сыллата муус устарга наар баар этэ. Наар баар хайысха этэ диэ. Наар баар хайысха аан бастаан тон бэйэбит кэтээн көрөрбүтүнэн сылын аайы дьоннор тупсан иһэллэр, кыттааччылар бээлэрин дьоҕурдарын сайыннаран иһэллэр, ол көстөн иһэр. Тон хас да сыл кыттыбыт эмиэ кыттааччылар бааллар. Олор туохтарын таһымнарын көрдөххүнэ быйыл олох туохтаҕын үрдээх сэргэх айымньылары оҥорон таһаарбыттар. Онон буола бу бэстибээл, бу күрэх эдэр ыччаты сайыннарар туохтаах диэн түмүккэ кэлэбит, сайыннарар эбит диэн түмүккэ кэлэбит. Сөп, дьэ, сен эйиэхэ кэлэн кэпсээбиккэр махтал буоллун уонна дьэ бу улахан муус устар бэстибээлгэ биир эрэ кыайыылааҕа эһиги бу хомус түмэлин ВКонтакте сиригэр киирэҥҥит куоластыаххытын, кыттааччылары кытары сиһилии билсиэххитин, көрүөххүтүн сөп диэн ыҥырабыт. Онон дьэ көхтөөх ыччаттар өссө даҕаны элбээн истиннэр. Күндү көрөөччүлэрбит, өбүгэ төрүт дьарыгын уонна үгэһин иҥэрии олох кыраһаастан саҕаланар Эдьигээн улууһун Кыстатыамыгар түөрдөнчө иитиллээччилээх Туйаара оҕо саадын эбии үөрэхтээһиҥҥэ педагога Мария Сергеевна Васильева анал муннук тэрийэн үлэлэтэр. Манна балыктыыр, бултуур тэриллэр, хоту сир олохтоохторун олоххо-дьаһахха туттуллар малларын оҕо көрүүтүгэр анаан оҥорбуттара. Итиэннэ балык хатырыгыттан куукулаларга таҥас тигэн, оҕо оонньуурдарын оҥорон кыра дьон болҕомтотун тардаллар. Маны сэргэ төрүт аһы билиһиннэрэн лабыкталаах мастаах кэмпиэт, дьуухала, сугуннаах балык, буорса, силиилээх лэппиэскэ астары билиһиннэрэн оҕолору хоту сир үгэстэригэр үөрэтэллэр. Иитээччилэр этэллэринэн оҕолор бу дьоҕус хоско киирдэхтэринэ олус кэрэхсээн, сэргээн оҥоһуктары тутан-хабан үөрэн-көтөн тахсаллар эбит. Бу туһунан Эдьигээн Луһун Кыстаты нэһилиэгин Туйаара оҕо саадын эбии үөрэхтээҥи педагога Мария Васильеваны көрөбүт. Бу чылкаан диэн эмиэ эбэҥки аһа. Бу аспытын буолла биһиги туохтуубут балыгы бугор бутабыт. Уонна уҥуоҕуттан арааран биирдэ буохна уҥуоҕуттан арааран ылабыт этин эрэ уонна сибиэһэй сугуҥҥа буккуйуохпутун сөп. Сибиэһи буккуйан бараммыт эмиэ сиибит. Эмиэ туһалаах диэн. Бу барыта натуральный биэни бэйэбит сирбит аспытын тоноон бараммыт бу сибиэһэй балыкка буккуйан иһитэхпитинэ үс олус туһалаах диэн. Ити курдук төрүт үгэспитин, култуурабытын өрө тута сылдьыахха уонна кэлэр кэнчээри ыччакка эмиэ билиһиннэрэн, бу курдук оттон ол онон сиэттэрэн муус устар бэстибээл даҕаны буоллун, хомуска аналлаах кулун тутар уон ахсыс күнүгэр аны Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр Гаврил Колесов аатынан Олоҥхо уонна сынньалаҥ дьиэтигэр Дьиэрэй хомуһум 2023 диэн республикатааҕы Хомус күрэҕэ ыытылынна, сиһилии кэлэр сюжекка. Марк Николаевич Жирков аатынан Дьокуускайдааҕы музыкальнай колледж иһинэн төрүт культура толору ньымаларыгар уһуйуу салаатын 1993 сыллаахха Россия үтүөлээх Саха Республикатын народнай артыыһа Гаврил Гаврильевич Колесов төрүттээбитэ. Фольклор салаата быйыл төрүттэммитэ 30 сылын туолар. Биһиги бу хаама хүрүн уратыбыт диэн бу фольклорга Биһиги бэлэмнээн таһаарар специалистарбыт музыкальнай үөрэхтээх, музыкальнай билиилээх фольклористар буолаллар. Ол аата нотнай грамотаны билэр фольклористар буолаллар. Ырыаны, тойугу, оһуохайы нотаҕа түһэрэр кыахтаах буолаллар. Сөп. Хаамай үрүн уратыбыт онно сытар. Уонна биһиги биир хүрүн уратыбыт бу оһуохайы туспа предмет быһыытынан үөрэтэбит. Уонна хомуһу нотанан үөрэтэбит. Николай Савельевич Берестов ити төрүттээбит төрүттээбитэ камерный класс хомуса игры по нотам диэн. Аха, уонна ити хаамай хүрүн уратыбыт ити дьиһаныыбын. Музыкальный үөрэхтээх фольклористар. буолан тахсаллар биһиги оҕолорбут уонна 30 сыл тухары фольклор салаатыттан сүүстэн тахса оҕо уһуйуллан тахсыбыта. Олор истэригэр аан дойду виртуоз хомусчута Ульяна Кривошапкина дьүрүйээнэ, итиэннэ ыытыллаары турар Дьиэрэй хомуһум республиканскай күрэс тэрийээччитэ, аан дойду виртуоз хомусчута Варвара Степанова Арчыына буолар. Варвара Степанова көҕүлээһининэн хомус күрэһэ быйыл үһүс төгүлүн ыытыллыаҕа. Бөлөҕүнэн толорооччуларга үс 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 бөлөххө арахсаллар. Онно төрдүс быйыл быйыл эбии номинация киирэн биэрдэ. Онтугайбыт үөрэнээччи уонна уһуйааччы диэн. Ол аата уһуйааччы бэйэтин биир үчүгэй чаҕылхай үөрэнээччитин кытта тэҥҥэ хомуска оонньууллар. Хомусчуттар сыл ахсын элбии сайда туралларыгар бу конкурс уопсайынан тирэх буолар һэ. Конкурстар, кэнсиэрдэр тирэх буолаллар. Ол иһин хас биирдии хомусчут бэйэтэ үүнэн-сайдан таххарыгар элбэх конкурска кыттыахтаах, элбэхтэ дьону истиэхтээх. Ол ыалтан-хоруктан биһи бу конкурсу тэрийэбит. Ити Варвара Александровна эппитин курдук үһүс төгүлүн ыытыллар күрэхтэһии бу олох ким даҕаны үбүлээһинэ, спонсорствота суох Варвара Александровна бэйэтин олох баҕа санаатынан, күүһүнэн, бэйэтин кыаҕынан оҥорор күрэхтэһиитэ. Онно ити күрэхтэһии түмүгүнэн мин санаабар оҕолор даҕаны, ити ыччаттар даҕаны бэйэ-бэйэлэриттэн үөрэнэллэр дии саныыбын. Тоойдоххуна киһи көрөн уонна истэн үөрэнэр. Ол иһин ити күрэххэ уһуйааччылары оҕолоргутун кытыннарыҥ диэн ыҥырабын. Хомуска тардар таһымы үрдэтэр сыаллаах, хомусчуттары көҕүлүүр, саҥа ааттары арыйар Саха сирин биир бастыҥ күрэҕэ кулун тутар 18 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээҕэр ыытыллыаҕа. Быйылгы Дьиэрэй хомуһум күрэскэ тэйиччи сытар улуустартан уонна тас дойдуттан кэтэхтэн кыттыы көҥүллэнэрин бэлиэтээтилэр. Сайаапкалары бу дьыл кулун тутар 17 күнүгэр диэри ыытыахха сөп. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук хомус дьүрүскэн тыаһыгар уйдаран эһиги бэйэҕит сайаапкаларгыт өссө даҕаны ыыта туруоххутун сөп диэн Даайа Барашкова биһиэхэ иһитиннэрдэ кэпсээтэ. Онтон эһиги улуускутугар, нэһилиэккитигэр биһиги биир идэлээхтэрбит сандал сааһынан сиэттэрэн айаҥҥа турунуохтара. Ол курдук, тиийбит улуустарыгар бастыҥ туруу үлэһиттэрин, талба талааннаахтарын, мындыр уустарын ситиһиилээх дьонун-сэргэтин кытта көрсөн, быһа эпиирдэргэ холбонуохтара, биэриилэрин устуохтара уонна нэһилиэнньэни кытта көрсүһүү, ырыа-тойук аргыстаах кэнсиэр күүтүөҕэ. Маны таһынан медицина үлэһиттэрэ олохтоохтору кытары көрсүөхтэрэ, доруобуйаларын туругун көрүөхтэрэ. Ол курдук, бу ый Кулун тутар сүрбэһис, сүрбэ биирис күннэригэр Кэбээйи улууһугар Мукучу, Мукучуга бастакыннан биһиги дьоммут айаннаан тиийиэхтэрэ. Ааспыт дьылга сылга Өймөкөөн, Амма улуустарыгар сылдьыбыт эбит буоллахтарына, дьэ быйыл аны ханнык улууска айаннаан тиийэллэрин эһиги саҥа күн биэриттэн тута истэ билэ олоруохпут. Онон өрүүтүн биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Билигин норуоттар иккиэрдларынааҕы Душа России бэстибээл туһунан кэпсэтиэхпит. Бу бэстибээл эмиэ бу күннэргэ ыытылла турар. Онон дьэ улахан суолталаах бэстибээл туһунан биһиэхэ кэпсии-ипсии кэллэ. Ирина Егоровна Стрекаловская Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан доҕордоһуу дьиэтин норуоттар иккиэрдларынааҕы сыһыан отделын салайааччыта, Саха Республикатын култууратын туйгуна буолар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Оттон бүгүн Саха сиригэр 33 маастар айаннаан кэллэ. Уже бу Дьокуускайга аэропортка тоһуйдулар. Бу Душа России диэн фестивальга кытта кэллилэр. Бу фестиваль улахан өттө Намҥа буолуоҕа. Намҥа буолуоҕа, бүгүн Намҥа открытиета буолар. Уонна буоллаҕына кинилэр бу үс күн, түөрт күнү быһа ол Намҥа үлэлииллэр. Бу маастардар аан дойдуга биллибит бары маастардар. Кинилэр үлэлэрэ бу арааһынай дойдуларга барытыгар көстөн бу улахан биһирэми ылбыт үлэлэр. Бу фестивали манна Саха сиригэр Анна Николаевна Зверева салайан ыытар. Кини буоллаҕына Хүрбэ чыыһылаҕа биһиэхэ норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр бу ыалдьыттар аҕалыахтаах. Биһиги онно бэлэмнэнэ сылдьабыт. Оттон бу кини этэринэн тоҕо Намга бу фестивали оҥордугут диир буоллахха, бу Максим Кирович Аммосов 125 сааһын туолбута. Ол иһин буоллаҕына, оттон намнар бараннар Москваҕа бэйэлэрин культураларын көрдөрбүттэрэ. Аха, онон буоллаҕына бу бу намнар намҥа барыахха барыахха эбит диэн бу жюри иннэ диэн быһаарбыта. Онон онон анаан минээн аха ол иһин намҥа буолар бу фестиваль наһаа улахан фестиваль. Онтон туран буолана биһи туохпутугар норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр дьэ северное гостеприимство диэни көрдөрүөхтээхпит. Биһиэхэ буоллаҕына билигин бу аха кэнники перепиһынан 135 арааһынай омук олороллор. Биһи сахабыт сиригэр. Онон буолана биһи буолан наһаа элбэх норуот түмсүбүт дойдутугар олоробут. Онон биһи наһаа баайбыт. Онон буолан биһи буолаттан бу алгыһынан бу ыалдьыттары көрсүөхпүт уонна буоллаҕына туохтаан көрсөн бу дьоннору көрсөммүт биһи сахалыы кыра норуот аҕыйах ахсааннаах норуоттары көрдөрүөхпүт нууччалары хороводтарын пляскаларын көрдөрүөхпүт да уонна ол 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 быыһыгар буоллаҕына атын омуктарбыт биһиэхэ кэлэннэр туохтуохтара бэйэлэрин культураларын көрдөрүөхтэрэ бу 33 араас маастарга. Наһаа үчүгэй дьэ. Уонна дьэ бу маастардар үлэлэрэ бу норуоттар иккардыларынааҕы бэстибээл түбүгүнэн бастыҥ үлэлэр дьэ аан дойду эмиэ дойдуларыгар айанныахтаах диэн эмиэ баар этэ дии. Сө билигин биһиэхэ студиябытыгар Саха сирин народнай худуоһунньуга, Саха Республикатын култууратын төлөөх үлэһитэ Анна Николаевна Зверева кэллэ. Оннотон бу манна эн бэйэҥ эмиэ тон тэрийээччи, көҕүлээччи буолар буоллаҕын дии бу үтүө тэрээһиҥҥэ. Вопроскун биэри. Оттон бу бэстибээл туһунан бэйэҥ бу салайан, дьаһайан, көҕүлээн дьэ ыалдьыттары көрсөөрү бэлэмнэн аҕай сылдьаҕыт диэ. Тэрээһин туһунан. Туох туох ити биһи Мир женщины севера диэн манна группалаахпыт, түмсүүлээхпит. Ол буоллаҕына олох туохтаабыта төрөптөммүтэ ыраатта 1995 сыллаахтан. Онон биһиги ити онно мин күн бүгүҥҥэ диэри улахан махталлаахпын Анастасия Николаевна Божедоноваҕа уонна Августа Дмитриевна Марфусаловаҕа оттон Саха Республикатыгар биллэр дьоннор. Онон сүммүт түгэнэн туһанаммын Анастасия Николаевна Божедонованы юбилейынан эҕэрдэлиибит. Биһиги бары түмсүү аатыттан. Вот. Онно туох диэн то биһи бэт элбэх сиргэ сырыттыбыт, омук тэһэрдэри сырыттыбыт. Осенен ити бу туох норуоттар иккардыларына фестиваль мастердар таһымнары үрдүүрэ сүрдээх улахан оруоллаах. Ити бииринэн, аны иккиһинэн буоллаҕына туох биһи үрдээх үчүгэйдик ити Россия улуу чулуу маастардарын кытта маннык олох бэйэбит билсэммит, үчүгэй баҕайытык бэйэ-бэйэбититтэн үөрэнэммит. Ити билигин мастер-класс буоллаҕына сүүрбэччэ араасына хайысханнан буолуоҕа. Уонна ити билигин дьоннорбут кэлэ тураллар. Биһи билигин Новосибирскайдары көрүстүбүт, ити билигин Москвалар кэлэн түстүлэр. Өссө билигин биир рейс кэлэн түһүөҕэ. Вот онно Онно халайааччыбыт Римма Быбина онно бар. Римма Быбина Хака иһигэр кини быйыл төрдүс кэлиитэ. Уопсайынан биһи делегациялар үрдээх үчүгүйдүк бараммыт кыттыыны ылабыт. Хаамый улахан делегация биһи 38 киһинэн бара сылдьыбыппыт. Республика араас районнарыттан барытыттан кытталлар. Вот олох хоту туох тубартын ааттыы барбаппын. Ону былаана онно кинилэр кэлэннэр манна өссө анаан-минээн киинэ устубуттара. Сых Ол көрдөрүүтэ Да, ол көрдөрүүтэ гинэ буолуохтаах. Уоннаттан ити биһи хибээспит сүрдээх улахан Санкт-Петербургтан Андрей Жилин диэн улахан фотограф эмиэ автор баар. Ол кинигэтэ эмиэ ол кинигэтин эмиэ билиһиннэриэхтээхпит. Саха диэн анан-минээн туох омук сиригэр тарҕанар улахан кинигэ эмиэ тахсыбыта. Санкт-Петербурга туга презентацията буолбута. Сөп, онно бу Намҥа аһыллыыта буолар диэтибит. Онно Юрий Гагарин аатынан аныгы искусство бу култуура киинигэр эмиэ быыстапка туруохтаах. Оннуттан Саха сирин олохтоохторо көрөөччүлэр эмиэ онно кэлэннэр Аты биһи бу эһиги саҥа күҥҥэ үрдээн улаханнык махтанан олоробут. Тоҕо диэтэххэ, кырдьык бу хаһан даҕаны буолбатах улахан мероприятие буолаары турар. Тоҕо диэтэххэ, бу выставка Тихоокеанский регионунан, Кореянан, Япониянан, Китайынан, Американскай, Хьюстонынан, тугунан европейский перекрестогынан иҥин сылдьыбыт Россия чулуу үлэлэрэ. Өссө онно бааллар Японияттан, Францияттан эмиэ үлэлэр эмиэ бааллар. Ону кэлэн көрүөхтэрин сөп. Ону кэлэн көрүөхтэрин сөп. Ону Намга тахсыбыт буоллаҕына кинилэр биһи быйыл үрдээх үчүгэйдик бараммыт Максим Кирович Омусов 125 сылынан уонна республика 100 сылынан баран презентация оҥорбуппут. Ол иһин билигин Намга тахсанар аан бастаан кини бу тугу Саха Республикатын төрүттээбит биһи биир чулуу уолбут Максим Кирович Амосов музейгар сылдьыахтаахтар уонна онно олтон сибэкки дьөлбөтүн уураан иҥиннээн биһи уонна ити сэриигэ барбыт дьоннорго иҥин. Усенан бу акция үрдээх улахан иитэр үөрэтэр уонна туохтуур патриотическай тугу кыаҕы маннык тилиннэрэр уонна бөҕөргөтөр оруоллаах. Оруоллаах ситибити. Аха уонна дьэ бу бэстибээл суолтатын туһунан уонна дьону эргэни ыҥырар курдук этиилээх эфирбитин түмүктүөхпүт аха чара. Отон уопсайынан эн эттин да Чара Ирина Вечер дружбы аха. Оттоҕордоһу вечерин вечерин хүрбэ чыһылаҕа ыытабыт норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр. Оттон онно харсырда мастер-класстар хаҕаланыахтара. Норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр онно кэлэн оттон бу аан дойдуга биллибит маастардар үлэлэрин кэлэн көрөн, үөрэнэн кыттыыларгытыгар баҕарабыт. Ото улахан быыстапка биһиэхэ сүрбэ чыыһылаҕа Осенен бүгүн аһыллар, Намылууһугар саҥа аһыллыбыт дыбарыаска уонна сүрбэ чыыһылаҕа Гагарин аатынан туох аныгы искусство киинигэр ол онно аһыллар. Ол онно кэлэн көрүөхтэрин Онно кэлэн көрүөхтэрин сөп уонна мастер-класстар. Ити колледж культура тугунан иҥин элбэх студеннарга иҥин элбэх ыытыллар. Аха. Сөп дьолус бэртээхэй бу курдук суолталаах биһиги дойдубутун кэпсиир, сырдатар, сомоҕолуур сыаллаах олус бэртээхэй аха фестиваль үрдүк далааһыннаахтык аастын уоннатун көрөөччүлэрбит эмиэ баран хайаан даҕаны көрөөрүҥ, кэрэни кэрэхсээриҥ, аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ сылдьыҥ.